Aitegear itabo loka ageun. Eŋetakinit Musa iwadike itabo loka ageun amodiŋ nako Sinai ekaru lo 1433. Euritai Musa kokaru lo 1993, arai ŋes enabi, eŋarenon, ekatubon lo ajeni akiro nukolosek, ekapuron. Ŋes iwadikat itabon ikany lusot ko Baibuli, aimoriarit eitabo loka Yobu, Isabulin 90, keda Aticepak Isabulin 91. Apolou naka ekiror ageun, ŋes ageunet, arai bo aurio. Itetemit eitabo lo ageunet naka akuj keda akwap, kede eipone lo etemonokini Edeke akwap kanuka etoŋa aiboi kotoma. Itetemit bobo eitabo lo ageunet naka idwe luka Isiraeli, eipone lo iyatakinotor kesi aipuar ko Misiri, kitonapakin atwania Yosepu, kokar 1657. Ejaatar ageun kede isula 50. Esula losodit keda loiareit itetemitos eipone lo abu Edeke itemonokin akwap kanuka ituŋa, kosodi asubun ekilokit losodit Adamu ka aberu nasodit ke Eba, kotoma apakia kanyape nuenyaritai apaarasia. Abeit kes aileleb ka airum akwap, ido ajai kes arereŋ naka aijar ikaru kere. Kosula louniet, abu emun kocodu ke Eba aimwaŋ Edeke. Abu Adam imorikikinos keda ke Eba aimwaŋ Edeke, ido koyaunete ŋun toma otuŋa adiakar keda atwanare. Kosula loikanykape, apotu imalaikan luarokok onapat awat, kosodete ayaŋaar adwe nuka ituŋa kwap aŋor, ourunete idwe luenyaritai Inepilin. Kopolor aronis kakwap, kosodi Edeke amudiar akuan kere, kitosoma akalel. Konye arai Noa lo esialamikinit Edeke, abu koduk ataker kanu aitajar lukokale ke ka itiaŋ luegelegela. Kosula 10 kede 11 akaulo naka akalel, apotu ituŋa kogeut aiduk etogo lo ewoja, kanu aitepeg alosikinet naka Edeke naka ituŋa aileleb akwap. Abu Edeke kinyalak aŋajepisinei kec, kanu aŋun isiarakinos ituŋa anatar akwap kere. Isula 11 kiton 25, inerasi nuikamutos Abraham, papa loka aiyuun. Kosula 12, abu Yawe kolimok Abraham, lo anyaritai sek kwape Abram, alosit akwap na abeitor ŋes anyanyar araun ateker na epol ido ateker ŋipeŋin isireŋeŋer ituŋa kere. Kosula 15, abu Yawe kolimok Abraham aiteelor akekonyen kuju, kosodi aanyun arai epedori ŋes aimar aicer. Kotemar Edeke ebe, aurikon da ikwaikin nen. Ijeni kereka jo? Itejenunit ageun akou naka akirot na einere Baibuli. Aitaleuno naka ekiror loka Yawe epugan wok, ka aitodolikinio naka alosikinet ke kanuka akwap ka ituŋa, kitwasamai ajakanut na ipugat aor na isumunitai. Adwaritai nuikamunitos aor ŋin kotoma ageun 3:15. Itodunit eitabo loka Apukokino eipone lo ebeitor aor ŋin aidecdecar akou naka emun ŋol lokolosek ŋes Satan, kosodi ayaŋaun arereŋesio ne ejaasi lu erimaritos Edeke. Kosula 19, abu Edeke komudia Sodom ka Gomora, ka ireria lu ayapiete kakes kanu akecedoto. Kosula 22, abu Yawe kolimok Abraham ainakin okoku ke Isak kwape ainakinet. Konye nape eswamaun Abraham ŋun, abu Edeke kitikok ŋes, kosodi aitigogoŋor aisumunet ke ne ejai Abraham, kanu ikamunitos aisumuneta ke kanuka Abraham. Isula 24 toni 50, itetemitos nuikamunitos Isak, imwatok ke Yakob ka Esau, ka Yosep okoku loka Yakob. Abu Isak isireŋeŋ Yakob lo abu kolot Padaram aiboisit na alwanan. Kaŋina apotu kouriata ka Lea, Rakel, ka abulesin kec aarei, idwe lu ipu aimoriarit isapit 11. Kosodi Yakob aboŋor Kanan, ne ejulakin Edeke ke ekiror araun Isirael, ido aŋina ŋes abu Rakel kouriun esapat ke lo 12. Isula 37 toni 41 ineritos nuikamunitos eipone lo apotu idwe luka Yakob kogwelariata onace kesi Yosep lo ikar 17, lo abu ekaul koraun ebulesut loka Potipar. Abu aberu naka Potipari kotama aisup Yosep, konye apotu akekiro ikarunus, kosabakin Yosep akiro ebe etepere ŋes, ido aponi ibwaikinai Yosep aidaris. Abu ijulak Parao airujasia ke, itosomai Emoyo loka Edeke. Ekaulo kolacakinete Yosep kosodete aitopolor kwape ekayaiton loko Misiri. Ko sula 77, abu Yosep kimorikikinos bobo kede ekec ekale lo abu iboikin Misiri kwape ikabwotunak. Ko sula 79, eapiei Yakob atwanare. Abu ŋes kijaik adwaretait na ikamunit odwe ke. Toma okek loka Yuda ŋes elomuni aur na isumunitai, ŋes Silo lo erimarete ituŋa kapak naka abunore ke. Na isiomia jo eitabo loka ageun, koany eipone lo itetemitere ibore yen einakinit ituŋa iticanitoi. Koany eipone ido kanukinyo etojok Edeke ka aisireŋeŋ ejaanakinak ke lu kolo. Ido kosiom eipone lo erucokina aisumuneta ŋun ka Yesu Kristo Ekabaka loka ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka anyoun. Iwadikata Musa eitabo loka anyoun kamodiŋ nako Sinai, kokaru 1200, ekaru ediope akaulo na anyounete idwe luka Israel ko Misiri. Itetemit eitabo ŋon akiro nu atakanunitos kapak na ikar 145. Anyoun na atwania Yosep kokaru 1657, kiton adukio naka ewema kokaru 1512. Elimokinit eitabo loka anyounon epone lo alakunia Yawe idwe luka Israel ko Misiri. Epone lo abu ŋesi itareuna kes ateker, ka epone lo esisianakinia ŋesi kes aima ŋes. Ejaatar anyoun kede isula 40. Kosula losodit isisiauni oni ebe apotu idwe luka Israel kipwakaros katipet, ido apotu ŋun koinakis Parao aitaraun kes ibulesin. Isula 2-4 itetemitos nu apotu kotakanut kapakio nu edounere Musa, na ayaŋaria akoku naka ekabaka ŋes, keda na keria ŋes Midian, akaulo naka aiar Emisiriat lo itican Eyudayat. Ketuboros ikaru luipu, abu Yawe kolimok Musa aiŋarenikin idwe luka Israel anyoun o Misiri. Kosula 7-10, kitosomai onace ke Aron, abu Musa koboŋoboŋ alimokin Parao acamakin idwe luka Israel alosit. Konye abu Parao koŋer aswam ŋun. Abu Yawe koyaŋau aiticaneta 10. Emoriaritos ŋun aijulakin akipi nu ecor araun aokot, aileleba akwap keda aidodokai, keda ayaŋaun adeka na abusion otuŋa kitiaŋi da. Kosula lo 12, abu Edeke kitegea epucit loka aleleŋ, koyaŋaun aiticanet na itomonet naarai na awasia, ŋes atwanare naka ikiyaik. Neatona ekiyai loka Parao, abu ŋin itisili ŋesi noi, kanu aŋun abu ocamak idwe luka Israel alosit. Kosula lo 13, itosoma epir loka edou paaran, kede epir loka akim kwaare, abu Yawe iŋarenik iketuŋa anyoun kobulesene. Kosula lo 14 kede lo 15, abu Parao kotupak idwe luka Israel. Konye abu Yawe komudia ŋes keda ajoreke kotoma aŋolol. Apotu Musa keda idwe luka Israel koyoot ekosio loka aiturit mama ejai Yawe. Ijeni kereka jo, itosomai Musa, abu Yawe kolimok Parao ebe, kanuka akirot kana, ŋes ketajari eoŋ jo, tetere ketodikini jo akapedor, kosodi eka akiror alimorio kakwap kere. Abu ekiror loka Edeke kojenar kakwap kere. Ketuboros ikar 40, apotu ituŋa luka Kanan, aimoriarit Rakab nako Yeriko, kiitutu akiro nu atakanunitos aŋolol nakareŋan. Aitelekarit kakere, erai amudario naka Parao aikwenyaret mama ejaas ŋul kere lu emwaŋitos Yawe, aimoriarit Satan. Kosula lo 16, abu Yawe koinak idwe luka Israel emanu, lo abu koraun ikec-inyamat kapakio nu alosioto kesi amodiŋ. Kosula lo 19, abu Musa koloto kuju emoru Sinai. Ŋina ŋes esumunia Yawe ebe arai kerimasi idwe luka Israel ŋes, eraunos kesi kamake ajakanut naka isasedotin, ateker da nakalaunan. Kosula lo 20, apotu ituŋa koanyut eires, ka eimil, eporoto loka arupepe, ka eroŋata da epuriei, ebuni komoru Sinai, na einakinia Edeke Musa ikisila 10. Kosula lo 24, abu Musa kosiomak ituŋa eitabo loka itutuket, kosodete kes atemar ebe, Nuenere Ejakait kere, kiswamai isio. Isula 64, ineritos ikacut nuikamunitos esasedotene, adukio naka ewema, asaduk naka itutuket, epir loka atala, ka iborice lukalaunak. Isula 89, itetemitos inapen luka isasedotin, keda aidokokino naka isasedotin. Emoraritos inapen luka esasedoti, epod, keda egoe loenere akou kojaasi kamekemeket naka esabu. Iwadikatete ebe, erai Yawe lokalaunan. Esula lo 32, apotu ituŋa iswamaut aputonin itauk yen esabu, najaar Musa amoru Sinai, kosodete aima ŋes kotoma aikosi keda ayoere. Naboŋunia Musa, abu kicwe ka idecidec aputo ŋin, kosodi aipurupuranakin akipi, kainakin idwe luka Isirael aimat. Kosula lo 34, abu bobo Musa kopupok Yawe komoru Sinai, itetemi nuikamunitos Yawe, kinera nuikamunitos ekekiror, keda ikeponesio. Esula lo 40 itetemit ebe arapiarit epir loka edou ewema kere, loeleleba keda aibuses naka Edeke. Naisiomia jo eitabo loka anyoun, kisisia epone loitisilio Yawe ŋul luepogasi ka luedakununosi. Epone loitosoma Yawe ŋul luitasonosi ka luiyapaparai aitodolikin akoteke. Ido epone loalakunia Yawe idwe luka Isirael, itigogoŋ aiyuun wok ebe, ebuni Edeke alakun oni kitosoma akejakanut. Aitegear eitabo loka Ilebin. Musa ŋes iwadikat eitabo loka Ilebin kokaru lo 1512. Ekiror loka eitabo alo Ilebin, elomunit kotoma Ayonanin apolou ke ebe nuikamutos Ilebin. Mam etabo lo iwadikatai kanuka Ilebin bon konye ewadikatai kanuka ateker kere naka Isirael. Edaunit eitabo loka Ilebin apak na edol elap, itatami nuikamutos nuapotu otakanutu kadukio naka ewema. Isisianakinet Ilebin nuikamutos alaunite naka Yawe, ka alaunite naka ituŋa ke kopone loka arimarit kekisila. Esula 107 einakinit ikisila nuikamutos ainanakineta nuka Yawe. Isula 89 ineritos adakakino naka esasedotene, Aron nainyonyoikino kwape esasedoti lopeti, ka ainakinet ke nasodit mam ejai Edeke. Osula 10, abu Yawe koar isapiarei luka Aron, lusasedotin, Nadab ka Abiku, kanu ainakin akim na mam acamunitai. Abu do Yawe kicorak ebe mam isasedotin aimat ajon nailomarata aibois naka airiamunun arai bo owema. Isula 11 toni 15 einakinitos ikisila nuikamutos alaunit ka amamut alaunit. Elimokinit Yawe Isiraelin nuikamutos iboro luebeit kes ainyam ka lumam ebeit ainyam. Aicoreta nuikamutos apaaran naka iluc einakinit osula 16. Isula 17 toni 20 einakinitos ikisila luka alaunit. Kwape aanyunet, mam ituŋa luka Edeke ibusakinit ainyam aokot, arai bo nat aima aputosia akoponesio kere kwape amaiat atekerin ace. Ebusakinit kes aitodikin asianut mam ejaas imudukiok, ikimiŋiok, ka imo, ido ebusakinit kes ayoŋite luemojoŋito. Ijeni kereka jo, ainapeta nuinetai koitabo loka Ilebin aras etoribe loka iboro lueponitos koiŋaren, kwape itetemitere oitabo loka Iburanian. Esasedoti lopeti ebwoikinit Yesu Kristo. Aokot nuka itiaŋ luainakino kwape asubanit abwoikinitos aokot nuka Yesu. Aibois naka alaunan noi naka ewema abwoikinit toma akuj, nalosio Yesu atakanun akonyen nuka Edeke kanuwok. Isula 21 toni 22 einakinitos ikisilan luka esasedotene. Ibusakinit isasedotin orasi luelaete kotoma akuan, komam adiomasikinet karaida aŋwal. Isula 23 toni 24 ejaas keda aicoreta nuikamutos ipucito ka apaarasia nuka apolok. Ijaikinit bobo Yawe aicoreta nuikamutos atalai ka emugati loluŋur loka aitodunet. Isula 24 itacaunitos nuikamutos alaunite naka ekiror loka Edeke. Ido ecorakinit Yawe, Etuŋanan lo ikene ekiror ŋon ibusakinit ayariu. Isula 25 ejaas ikikisila lu ikamutos ekaru loka Sabato, ekaru loka Eyubili, ainyakakino naka iboro, ka epone lo eyaitere lu ican. Ŋul lu egwelatai toma obulesen ibusakinit ayait ejok kwape esomak lu egwelitai. Isula 26 itetemitos arereŋusio nuka arimar Yawe, ka alecoro kanuka amamut arimar. Isula 27 eŋetakinit keda aitetemen nu ikamutos iboro lu edakakinitai Yawe kotoma aiyaposit ka aŋun lu eraas luke. Na isiomia jo eitabo loka ailebin, kowany epone lo ibusakinitor oni araut lukalaunak aputorite Yawe, ibore ibusakinitor oni ayoŋite noi ekekiror lokalaunan, keda ibore ibusakinitor oni amunokin ebe ebuni akwap kere araut na elai kotoma apugan naka okoku ke, esasedoti lopeti, ekabaka loka ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka aimario. Musa ŋes iwadikat eitabo loka aimario. Egeunit ŋes aiwadik amudiŋ nako Sinai, kosodi aŋetakin aiwadik apuuto na nuko Moab. Akiro nu itetemite anerai nu apak na ikaru 38 ka ilapio 9. Ageun 1512 toni 1473, ekaru lo aŋetakina Musa aiwadik eitabo ŋon. Emaikinit eitabo lo aimario kanuka apak iarei nu abu Musa aimari ituŋa. Na sodit kotoma omor Sinai, ido na iyareit kotoma apuuto na nuko Moab. Itodunit eitabo lo apedor naka Yawe naka aiŋarenikinit ituŋa ke. Itodunit bobo ebe ibusakinit arimarete ŋul lu eseunitai lu ebwoikinitos Edeke. Ido itodunit bobo ajokis naka ajaut aiyuun na igogoŋ. Ejaatar aimario kede isula 36. Kosula lo sodit toni lo iwoŋonet, Isiraelin lu ikaru 20 kadepar, kilema ilebin, ewadikau kanu alomar ajore. Agitarit ailebin awai kanu aiŋarakinit isasedotin. Isulai 5 toni 9 itetemitos nu ikamutos amunonut odukone, agitoro awai otuŋa, ka aijanakin kwape Enasirit. Kosula lo itomonet, apotu idwe luka Isirael konyout amudiŋ nako Sinai kotupitos epone lo atiakatiakitere kes atekerin kec. Kosula lo 11, apotu ituŋa ocelata kanu ikamutos emanu, inyamat lu ejaikinit Yawe kes. Kosula lo atupakini, apotu Miriam ka Aron koluikis Musa. Kanu aŋun aponi inomi Miriam keda adeka naka atapon adaun apak na edit, ido aponi ogitarai ŋes awai adaun apaarasia 7. Kosula 34, ituŋa 12 lu apolokinitos ŋin iteker naka Isirael, ŋes aponi ijukari aiŋic Kanaan. Apotu aŋicak 10 oyaut eripota loaronon, ido kotokinos ituŋa aboŋor Misiri. Naarai apotu kesi itodut amamut aiyuun, abu ŋin ijaik idwe luka Isirael airim amudiŋ adaun ikaru 40, itoni na atwakiata ituŋa luka aturia ŋin. Ijeni kereka jo ebe Yosua ka Kaleb bon ŋes aŋicak lu aibwoikinitos aiyuun ne ejai Yawe? Aso arai kesi bon aŋicak lu abeit alomar akwap naka aisumunet, ido apotu olomasi. Kaleb ŋes abu erum imanikoria ka aiboisit nako Kebron. Airumet naka Yosua ajai toma aiboisit naka imor luka Epuraim, ne abu ŋes otwana erai lo ikaru 110. Isulai 15 toni 17 itetemitos ainanakineta nu egelegela nuka adiakar, keda nu ikamutos emwaŋit, ka aario naka Kora, Datan, Abiram, keda lu egaŋitos kes. Kosula lo 21, apotu bobo ituŋa oboŋokis ecelet kanu ikamutos emanu, konyaritos ebe inyamat lu ebenen. Kosula 22 toni 24, abu ekabaka lo Moab Balak otac Balaam Esiraelit lo eraŋaana kanu aiken idwe lu Isirael. Konye abu Yawe ijaik Balaam aisirereŋ idwe lu Isirael. Kosula 25, apotu ituŋa luka Edeke lu ipu isomata adoteu keda aŋor nuko Moab. Abu ŋin oyaŋau aimaa naka aputosia, ka atwanare naka Isiraelin 24,000 kotoma atular naka Edeke. Kosula lo etupakini, abu Musa imar ituŋa irwan na iyareit. Kosula 27, apotu adwe nuka Selopekad olimokis Musa ebe mamei kes onac lo erai esapat lo ebeit adumun airumet apaapakec. Icorakini Yawe ebe kojautene kaŋon, epedori apese adumun airumet apapake. Kosodi Edeke alimokin Musa adokar omoru lo ajai aiboisit naka Abarim kanu aanyun akwap naka aisumunet. Naarai ayapi apak naka Musa atwanare, abu Edeke icorak ŋes aseun Yoshua kanu eiŋarenikin ituŋa alomar Kanaan. Esula 31-36 itetemitos epone lo atiakatiakaere Kanaan keda akiro ace, kwape etemonokinotor idwe luka Isirael atubor ocor loko Yorodan. Ne isiomia jo eitabo loka imario, koany epone lo atitiŋikinitor Yawe ne eŋarenikinitor ŋes ituŋa ke. Koany ibore ibusakinitor oni arimarit ŋul lu eseunitai ayait oni, kede omom ibore ibusakinitor oni ajaut ka aiyun na egogoŋ, kwape iyapikini oni da akwap wok naka aisumunet, akwap naka itetet kotoma ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka ikisila. Musa iwadikata eitabo loka ikisila kaputo na nuka Moab, kokaru 1973, koyapia Isiraelin alomar akwap naka aisumunet. Apolou ekiror ikisila erai ebe ekisil lo iareit, arai ainyogokin ekisil. Ido bobo, erai eitabo ŋol lo itetemi ikisila. Isinyikokinit eitabo loka ikisila Isiraelin amin ka arimarit Yawe kotoma akwap na apu ŋes ainakin kes. Imoriaritos akiro nu ejaas oitabo lo, ineresinei iwoŋon, ekosio, ka aisirereŋio kane ejai Musa. Kotoma einer ke lo sodit, lo ejai osula lo sodit kitoni lo iwoŋonet, abu Musa kinyogoi keiner akiro nu apotu takanikis Isiraelin akaulo naka anyoun, kalimokin ituŋa iitun nu abu Yawe kiswamak kes. Kwape aanyunet, isiitikinit Musa kes ebe abu Yawe komudia aturi naka ikuriesik lu amamei aiyuun, lu apotu ikar 40 koyoŋata ituŋa lu eboiete ko Kanan. Koiner ke lo iareit lo ejai toma osula 5 toni 26, abu Musa kicorak ituŋa arimarit ikisila luka Yawe. Mere kanu ebe icorakinit Edeke kes, konye kanuka amina Yawe ketau kere, ka aijar kere, ka agogoŋ kere. Ijeni kereka jo, kapakio nu kolo, amamete imo apedorosio nu ajatar ituŋa ice, ido apuseru kikokiok, etereikina katiokisio nu ipu. Konye kakwap naka Isirael, arai epone ediopet atupitotor ituŋa ikisila, ido emedai kesi kere aimoriarit imo, apuseru, keda ikokiok. Emina Yawe ituŋa kwa ŋul noi, ido ejanakina kake da ibusakinit amina kes. Kosula lo 6, abu Musa kolimok Isiraelin ebe emudiari Yawe atekerin nu ejaas toma akwap naka aisumunet, atekerin nu epolok ido kogogoŋ adepar Isirael. Kosula lo 8, itetemit Musa nu ikamunitos akwap naka aisumunet, kwape na ejok, na ejai aguurun nu akipi, akima, esairi, imusabibun, ikito lu itinin, ikamamagan, akinyet iseitunin, ka esik. Konye erai akwap na ileleba aima naka isap. Kanu aŋun kosulai 12, icorakita Isiraelin atianakin itemwan luka idekesio luka isap, kamunyumunyar ipirino kec, ka icwe aserimi kec, kajepejep aputosia nu egerer. Kosulai 16, abu Musa isiitik ituŋa ainumunum epucit loka aleleŋ. Nepepe kipucino lu apolok iuni, epucit lo imugatin lu mam itubuunitai, epucit loka Asabaton, keda epucit loka iswamin. Isulai 18 ejaas kadwaritait na ikamunit enabi lokapolon. Abala Musa ebe, kitonyoikini irwaru Ejakait ekon Edeke enabi kokidiŋ kon koinacan kon lo iputosi ka eoŋ, ŋol ŋesi iirarete rwaru. Einer lo iuniet kosulai 27 ka 28, itetemitosi ikenito kanu amamut arimarit, ka arereŋusio nu edumunete ŋul lu erimaritos. Akaul ateker adokar ecor Yorodan, ebeit ainer nuka ikenito komoru Eba, ne ebuatar atekerin 6. Ido atekerin nuce ebeit aisirereŋ ituŋa, kobwoete komoru Gerisim. Isulai 29 keda 30, ŋes ejai einer kea Musa lo oŋonet. Ne esomoun ŋes aitutuket kituŋa, kobala kesi aseun aijar, kopone loka arimarit Yawe. Kosulai 31, abu Yawe koseu Yosua kwape ekerumunan loka Musa. Olimokini Yosua aicat katitiŋior, iŋarenikini ituŋa alomar akwap na einakinit Edeke kes. Esula 32 inerit nuka ekosio loka Musa, Lo iturit Edeke kanuka amunonut ke, itirian keda amamut amunonut naka Isiraelin. Kosula 33, isiomioni nu ikamunitos arereŋ na abu Musa kilipak Isiraelin eroko ŋes etwana. Kosula lo awasia, abu Musa kodoka omorun Nebo, ne etodikinere ŋesi akwap naka aisumunet. Kobala Yawe elimokin ŋes ebe, esireik ijo ka akonye kon, konye mam idokari ŋina. Kotwani do Musa, korai lo ikaru 120. Abu Yawe kidaik ŋesi aiboisit naka aiyea ko Moab. Na isiomia jo eitabo loka ikisila, koanyu epone lo isirereŋia Yawe ŋul lu eminasi ŋes. Epone lo elemaria akerereŋ kane ejaas ŋul lu mam erimaritosi ŋes. Koanyu airiamar ne ejai toma aicoreta nuka ekisil loka Musa, keda aisisianakineta nuka Yesu. Enabi lo eputosi ka Musa, lo bobo erai ekabaka loka ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Yoshua. Emaikinit eitabo lo ekiror loka ekewadikan ke, Yoshua okoku loka Nun, lo abu kirum aswam naka Musa kwape eŋarenon loka Isirael. Koitabo kaŋun iwadikata akiro nu eswamauna nepeta adaun ikar 20, ageun okar 1473, itoni ekar 1450 na aŋetakinore eitabo ŋun. Etiakatiakata eitabo loka Yoshua kotoma atutubena aŋon. Alomar naka Isirael toma Kanan, aipikoria naka akwap, akuranakinio naka alupok aŋun mam ejaas ateker nuka Isirael, keda aicoreta nuka awasia nuka Yoshua. Isisianikini eitabo lo akiro nu ikamunitos ajokis naka ajaut atitiŋ, aiyuun ka arimarit, ka cut arai eterekin ituŋa luka Edeke keda luka asurupi lu egogoŋ. Kosula lo sodit ka lo iyareit, elimokinit Yawe Yoshua asalakin egogoŋ ido kotitiŋ. Itemonokinos Isiraelin aitub ecol loko Yorodan. Ido ijukari Yoshua ikiliok iarei alosit airot Yeriko. Elosete arot akore loka Rakab aberu na adote. Kanuka aiyuun ke mam ejai Yawe, abu ŋesi bu arot kaŋul. Kanu aŋun abu ŋesi kobil ekisil loka ekabaka. Kosula iuni toni 6, kotoma aumokin apotu Isiraelin kotubot ecor loko Yorodan kotoma alupok nu eokito, karaida elal ecor ŋon noi. Apotu Isiraelin inumunumata leleŋ kosodete inyam iraan luka akwap. Kosodi Yosua adumun etuŋanan lo etiŋit ekileŋ. Erai etuŋanan ŋon ekapolon loka ajore naka Yawe. Itosomai ŋes abu Yawe olimok Yosua epone lo ebeitor aipikora Yeriko. Isula 6 toni 12 itetemitos aipikora naka akwap naka aisumunet. Kosula 6 abu Yeriko kibiror. Rakab bon kede ituŋa luko kale ke ŋes aponi oyuarai. Kosula 7 aponi idelelunai Akan kwape lo abu okokoa iboro lu adumunitai ko Yeriko. Aponi koarai ŋes nepepe ka luko kale ke, lu apotu iŋarakis ŋes aibwar aibucaret ke. Ijeni kereka jo, Rakab keda Akan itodunitos aanyuneta nu egelegela kanu ikamunitos aiyuun keda arimarit. Karaida arai ŋes Akananit, aponi koyuarai Rakab naarai abu ŋesi korima arota kosodi ebwaikin aiyuun ne ejai Yawe. Konye karaida arai Akan, ediope kotuŋa luka Edeke luseuna, ido koanyunite Yawe ibiror arwatatin nuko Yeriko, aponi koarai ŋes, kanuka amamut arimarit, amamut aiyuun, keda eraŋa. Kosula lo 8, aponi ikamarai Ai, kosodete aitaraun amejei. Kosodi Yoshua aisiom ikisila luka Edeke mam ejaas ituŋa luka Edeke. Eboit ituŋa ice oŋaren naka emoru loka Gerisim, ido ituŋa ice oiŋaren naka emoru loka Ebal. Kosula lo 9, apotu ituŋa luko Gibeon iŋalakis Yoshua aswam aitutuket keda kes, ido abu ŋin oyou aijar kec. Isulai 10 toni 12, itetemitosi ijiisin lo abu Yawe iŋarak Isirael aipikor. Abu Yawe kitetepe akako na epol noi mam ejaas imorain, kosodi aitwobo na akoloŋ tetere idwe luka Isirael ipikorete luka asurupi kec. Kosula 13 toni 22, aponi otiakatiaka alupok nuka akwap naka aisumunet mam ejaas Isiraelin. Aponi ipikakin etem Silo. Kosodete idwe luka Isirael aseun iraria 6, lu ebeit ŋul lu mam epelekenit aiyar ituŋanan akirit. Kosula 22, Apotu atekerin nuka Ruben ka Gad, keda atutubet naka ateker naka Manase, koloto kide nejai erumet kec. Isula 34, itetemitos akiro nuka awasia nuka Yoshua. Abu kolimok ituŋa aiyoŋit Yawe, kosodete ejanakin ŋes kotoma abeit ka aiyuun. Kosodete Yoshua keda Eliasa okoku loka Aron atwakare. Bobo da apotu Isiraelin itodolikis aisumunet kec naka aidaikin nakojo nuka Yosep, okoku loka Yakob, toma akwap naka aisumunet. Neisiomia jo etabo loka Yoshua, isisiau epone lo isirereŋ Yawe ŋul luemunoko ido korimaka, koany epone lo ejiori ŋesi kanuka iketuŋa, ido koany epone lo itodolinikina ŋesi aisumuneta kekere, na itogogoŋ aiyun wok na ejai airomet wok na idumakino oni toma ajakanut ke. Aitegear eitabo loka Ikatubok. Erai enabi Samuel ŋes iwadikat eitabo loka Ikatubok. Eŋetakit ŋes aiwadik eitabo lo nepetai kokar 1100. Imoriarit Ikatubok akiro nuka ikaru nepetai 330. Anyoni kokaru lo 1450 kiton 1120. Itetemit eitabo lo kacut aswamisio nuka ikatubok, lu etosoma Yawe alakonia iketuŋa kotoma aridakinio. Kosula losodit, isisiaunon ebe mam Isiraelin apotu ireŋeasi amaka kere luka esab. Konye apotu kitaraut ice kesi ibulesin. Kosula loiareit, abu emalaika kikwenyak Isiraelin ebe naarai mam kes apotu opupokis Yawe, epotu ituŋa lu ideunitos kesi luka aima naka esab aitapar kes. Kosula iuni toni 16, iwanyunon ebe apotu akiro nu enerit emalaika kogeut aitodolinikin akaulo na atwania Yosua ka aluka aturike. Irwan nuipu, apotu Isiraelin kolomasi aima naka esab, mam Yawe abu koyua kesi kama ejaas lukasurup. Apotu ituŋa omonyakis Yawe aiŋarakin kes, kosodi Yawe aitemokin ikatubok alakun kes. Ikatubok 12 kes Otiniel, Ekud, Samgar, Barak, Gideon, Tola, Yair, Yepta, Ibisan, Elon, Abudon, keda Samson. Ijeni kereka jo, ikatubok lu ineritai koitabo kalo araasi ikiliok luka aiyuun. Ajenete kesi Yawe kwape eŋarenon ka ekalakunan, mam kes araasi kwape ikatubok lukokoti lolo. Kosula iuni, apotu ikatubok Otiniel keda Ekud, koyut Isiraelin koyaitene loka ekabaka loko Mesopotamia ka aloko Moab. Kosula iwoŋon, abu anabi na ebakai Debora konyara etuŋanan loka aiyuun lo enyaritai Barak. Abu ŋes olimok Barak ebe einakini Yawe Sisera akanin ke, ekapolon loka ajore naka Yabin, na etapasai Isirael. Abu Yawe ejai ka ajore kere naka Sisera akanin nuka Barak. Emamei idio tuŋanan yen abu koku. Sisera da abu aberu na enyaritai Yael koar. Kosula 6 toni 8, abu Yawe kitosom ekatubon Gideon ka ituŋa 300 bon alakun Isiraelin kane ejaas Imidianin lu aridakinitos kesi. Isulai 11 keda 12 itetemitos aswamisio nuka ekatubon Yeputa. Iŋarenikinit Yawe, abu ŋes ipiko idwe luka Amon lu emorikikina keda Ipilistian aridakinit Isiraelin adaun ikar 18. Isulai 13 toni 16 itetemitos aswamisio nuka ekatubon Samson, enasirit lo einakinit Yawe agogoŋ na epol noi. Abu Samson iŋarenik alakun Isiraelin kakanin nuka Ipilistian. Akiro nuko isulai 17 toni 21 arasi nu atakanunitos eroko Samson erauna ekatubon. Kosulai 17, abu etuŋanan loka Epuraim lo anyaritai Mika lo ajaatar keda etogo loka idekesio, kotaca Yonatan atumunan lo arai Elebit aijanakin kwape esasedoti, konye mam Yonatan arai loko okale loka isasedotin. Kosulai 18, apotu ituŋa luka ateker naka Dan lu alositos ajeun airumet, kopasi etogo loka Mika, Kosodete akokwar idekesio ke ka ayaŋar Yonatan araun ekec esasedoti. Kosula 19, apotu ikiliok lu kore loko Gibea loko Benyamin kodotiata ka aberu naka Elebit. Mam Ibenyamin apotu ibelias ituŋa lu esomaete aronis ŋin. Kanu aŋun apotu atekerin ace itijoto kesi nepeta aidia ka amudiar kere. Na isiomia jo eitabo loka ikatubok, owany aronis na edumunete ŋun lu ejalakinete Yawe. Kowany epone lo erar Edeke lo itimono kama ejaas lu itoronikinos lu emonyakinete ne ejai ŋes anu aiŋarakinio. Ido kowanyun ibusakinitor amunokina Yawe ekatubon wok lokapolon, alakunon kama ejaas lukasurup kitosoma ajakanut ke. Aitegear eitabo loka Arusi. Eomitai ebe enabi Samuel ŋes ewadikan eitabo lo. Eŋetakinitai aiwadik eitabo lo kokaru 1900. Akiro nu ineritai kotoma imoriaritos nu atakanunitos sek kapakio nuka ikatubok. Emaikitai eitabo lo ekiror loka idiope kotuŋa luepolok lu ineritai kotoma, ŋesi Rusi Amoabit. Luce bobo luepolok ŋesi Naume keda Boas. Abu ebeli koinak etuŋanan lo enyaritai Elimelek, aitobwot ekekale ko Betelekem, alosit akwap nako Moab. Ekaulo abu Elimelek kotwanik Moab. Odwe ke Malon ka Kilion, apotu omanyata aŋor nuko Moab, Rusi ka Orupa. Ketuborosi ikar 10, apotu odwe ke da lu iarei kotwaka. Kotoma aiturur na epol noi, abu Naume itojoka aboŋor Betelekem. Abu ŋesi iŋaiŋa aŋor odwe ke aboŋor obukec. Abu Orupa oboŋo otuŋa ke. Konye Rusi, kamunounit na epol, apotu imorikikinos ka Naume. Kapak na adolioto apuseru nuarei Betelekem, ageunitai aisak esairi. Kosula lo iareit, abu Rusi korereŋ kalosit airar esairi, kamana naka Boas, epajan loko kilenike ka Naomi. Na aanyunia Boas iponesio lu ajokak luka Rusi, abu olimok ŋesi ainyikokin airar esairi kamana ke. Na alimokina Rusi Naume ebe erari ŋesi kamana naka etuŋanan lo enyaritai Boas, abu Naume kolimok ŋes ebe, ekiliokit ŋol ŋes lokokek wok cut, ediopet ka lukalakunak wok. Kosula lokiuniet, abu Naume kolimok Rusi ailip Boas, aisomakin ŋesi aswam naka ekalakunan. Tetere ŋesi ka Rusi eurikinete Naume ikoku, yen ikopari ekek loka Elimelek. Ekapakina Boas aitodolikin aswamisioit na nakamin. Konye abu olimok Rusi ebe, ejaatar Naume kece etuŋanan lo eapiai koinacane aitelekarite ŋes. Kosula lo iwoŋonet, abu Boas kolot orute loka Betelekem, ne eriamunotere ŋesi keda ekiliokit je, lo enyaritai ebe Loce. Na isisiaun etuŋanan lo, nu ikamunitos epelu ke kakonyen nuka imakio 10 luka ateker, abu koŋer aswam nu abakai. Kocamuni do Boas kakonyen nuka ituŋa aitodolikin epelu loka ekalakunan. Komanyi do Boas Rusi, ourunete ikoku yen isapat, kosodete aŋor nuko idunyet ke amaikin ikoku Obed. Ijeni kereka jo? Arai Boas aanyunet na ejok noi naka arimar Yawe. Abu ŋesi kiswama nu epedori kere aiŋarakin Naume keda Rusi, atupakin ekisil loka ekalakunan komamai lokonyi idiobore. Eŋetakinit eitabo lo kobala ebe, abu Obed kouru Yese, Yese da kouru Daudi, lo abu korau ekabaka loka Isirael, ido lokokek lo alomun Mesia. Na isiomia jo eitabo loka Rusi, koanyuk aitareunia Yawe ejautene loka iturur araun loka ipikor. Koany epone lo isirereŋia ŋesi lu eminasi ido korimaritos ŋes. Keda epone lo itodunitor aurinak ekek loka Daudi, lo elomunitor ekabaka loka ajakanut naka Edeke. Aitegear Samuel losodit. Kotoma Aburania nu kolosek, arai Samuel losodit keda lo iareit eitabo ediopet. Lu iwadikatos eitabo lo ŋes enabi Samuel, Gad, ka Natan. Enabi Samuel ŋes iwadikat esula 24 lusodit. Samuel lo sodit etemit akiro nu etakanitos nepetai kotoma okaru lu edepatos 100, ageun okaru 1680 toni ekaru 1708, nepetai apak ŋin aŋetakinere aiwadik eitabo lo. Itetemit eitabo lo noi noi nu ikamutos eŋarenok iwoŋon luka Isirael. Esasedoti lopeti Eli, enabi Samuel, ekabaka Saul, ka Daudi. Kosula lo sodit, abu aberu na mam aurian na anyaritai Kana ilip Yawe ejaikin ŋes kokitelepat. Ido abu isumuni ka ainakin ŋes aijaanakin Yawe. Abu Edeke oboŋ ka ailip ke. Netanaŋ ŋes aitanak ikoku ke, ido abu ŋes oyaŋa ikoku ke ne ejai esasedoti lopeti Eli ko Silo. Kosula lo iwuniet, abu Yawe olimok ikoku Samuel aitodolikin akiro nuka atubokino ne ejai ekale loka Eli, naarai abu omen Eli alecor idwe ke lu apaaritos. Kosula lo iwoŋonet, apotu Ipilisitian ikamasi asaduku naka aitutuket naka Edeke oidukurun loka Isirael. Da apotu oarata isapiare luka Eli, Kopuni keda Pinekas. Na apupuna Eli lo arai ikaru 98 akiro ŋun, abu odo ekaukau otwani. Osula 5 toni 7, apotu Ipilisitian inyakuta asaduku naka Edeke Isirael akaulo kes aiticanitoi kotoma itisilaro na ipol ane ejai Yawe. Kosula lo etupakini, apotu Isiraelin todut amamut aiyuun kopone lo aiŋisit ebe ekotos ekabaka. Kosula lo 9, abu Yawe olimok Samuel ainyonyoikin Saul loka ateker nako Benyamin kwape eŋarenon loka Isirael. Isulai 11 itodunit ebe abu Saul ogeu ojok. Konye mam edaunit apak na ipol koraun lo mam arimarit Edeke. Kosula lo 13, abu Saul omotakin aijaikin ainakinet na isupuruno. Kosula lo 15, abu ŋes iteleka Imalekain. Aiboisit na arimar Edeke abu ekes ajojalak amodiar Agag, aituk ka amerekekin. Abu Samuel olimok ŋes ebe arimar itelekarit asubanit. Kede ebe aŋer Edeke Saul araut ekabaka loka Isirael. Kosula lo 16, abu Samuel inyonyoik Daudi okoku loka Yese kwape ekabaka lo etupakini eipuga. Kosula lo atupakini, abu Daudi itosoma amoru keda aporocet koara Goliat, ekajiono loka Ipilisitian. Esula lo 18, itodunit ageunet naka edicane lo ajokan lo abuni ayaŋaikin apak na ipol kidiŋ Daudi kede okoku loka Saul Yonatan. Akaulo aanyun atitiŋ naka Daudi, abu Saul ibwaik ŋes apolokin ka ajiok. Abu Daudi okerianar kotoma aiŋarenikin ituŋa luko Isirael ojie, da abu ŋin ijaik ituŋa aiturite ŋes. Abu Saul itokokolo Daudi ido kota aiar ŋes. Kosula lo 19, abu Daudi oker kanu ayuar aijar ke, ido abu ŋes osalak eŋopoŋopotoi toni na atwania Saul. Ijeni kereka jo? Ejaatar Samuel lo sodit keda akiro nu isisiaunon kanu ikamutos aiyuun ka arimarit. Mam Eli keda Saul apotu orimasi Yawe ido aŋetakinet kec arai naaronon. Konye Daudi keda Samuel, apotu ijaanakis Edeke ameun eiditeu kec, ido abu ŋin oduma kes arereŋusio nuka Yawe kotoma aijar kec. Kosula 24 keda 26, ajaatar Daudi keda arereŋusio nuka aiar Saul. Konye abu ŋes ogir aimus ŋol lo enyonyoikinit Yawe. Kosula 25, abu Samuel otwana, ido abu Isirael kere omonyo ŋes. Abu Daudi, lo kwana ajai amudiŋ nako Paran, ijuka atumunak ke 10 ne ejai etuŋanan lo abarit amerekekin lo anyaritai Nabal. Na adedeŋ aror Nabal kosodi aiŋer aiŋarakin, abu Daudi okapakin kana alosi ainyaŋ aronis ŋin. Konye abu aberu naka Nabal na anyaritai Abigail, isunyak ayaŋar iboro ne ejai Daudi da abu ŋin isimik Daudi abukor akot. Kosula lo 31, eŋetakinit eitabo loka Samuel lo sodit keda atwanare naka Saul ka odwe ke uni, lu aponi onukakinai kwap naka epeduru ko Yabes Gilead. Na isiomia aja eitabo loka Samuel lo sodit, koany epone lo abu Eli keda Saul oyaŋanuata aronis awate kec. Koany ibore na aminar Yawe Daudi keda Samuel. Ido kosiom epone lo abu Yawe odukokina Daudi etogo lo ajanan aduc, etogo lo alomuna Mesia, ekabaka loka ajakanut naka Edeke. Aipegiar Samuel lo iyareit. Kotoma Aburanian nu kolo sek, arai Samuel lo sodit keda lo iyareit eitabo ediopet. Inabin Gad keda Nathan, lu apotu oŋetakis aiwadik Samuel lo sodit, kes iwadikatosi Samuel lo iyareit kere. Itetemit eitabo lo akiro nu esomasi adaun nepetai ikaru 37, ageun okaru 1700, toni nepetai ekaru 1900, na aŋetakinere aiwadik eitabo lo. Samuel lo iyareit egeunit apakedit akaulo atwanare naka ekabaka Saul, koŋetakini apakedit eroko ekabaka Daudi etwana. Itetemit eitabo lo kodoco akiro nu ikamunitosi aijar naka ekabaka Daudi, ijaanakini Yawe ketau ke kere. Kosula lo sodit, abu Daudi kodum iyemuto lu eroko noi, ebe atwana Saulo keda okoke Yonatan kojie. Kotoma akudiana na epol, abu Daudi kopwak ekosio, lo abu ŋesi konyara akabua. Isulai luce kere epedori aitiak araun atutubena aare. Isulai iarei toni woŋon itetemitosi nuka ajakanut naka Daudi ko Yuda. Isulai ikany toni akaisarei woŋon itetemitosi nuka ajakanut ke airimor akwap naka Israel kere. Kosula lo iyareit, abu Daudi olot Keburon, ne etaraunere ŋesi ekabaka loka ateker naka Yuda. Kapak aŋipa ŋin abu Abiner ekapolon loka ajorosinei nuka Saul, itarau Isiboset okoku loka Saul ekabaka loka atekerin nuce. Konye kosula iuni keda iwoŋon, aponi koarai Abiner keda Isiboset. Kosula lo etupakini apotu ituŋa itaraut Daudi ekabaka loka atekerin kere nuka Israel. Kosodi do Daudi aikamar Sion, ere loka Iyebusin, kobwotuni ŋes ore ŋol ka aitaraun nen ekere lokapolon, lo abu ekaulo kojenar kwape ere loka Daudi. Kosula lo ikanyet ape, abu Daudi koyau asaduk naka aitutuket Yerusalem. Kosula lo ikanyet aare, abu Daudi kolimok Nathan ebe ekoto ŋes adukokin Yawe etogo arai bonat eyekalu. Konye abu Edeke koinak arereŋ ŋin ne ejai okoku loka Daudi lo ebuni araun ekabaka koiŋaren. Konye naarai amina Edeke Daudi, abu Yawe kiswamau aitutuket keda ŋes naka ajakanut na ikaru kere. Isulai 80 ineritosi epone lo epikoria Daudi Amalek, Imoabin, Ipilisitian, keda luka asurup ice. Isulai 11 itetemitosi apak na arono noi kotoma aijar naka Daudi. Abu kodotiar kede Batseba, kopotuuni aberu. Icorakini Daudi koari Uria okilenike aberu aŋin kojie. Kosula lo 12, abu Yawe kicorak Nathan alosit airetakin ka aitetenar Daudi. Abu bobo kotema ebe ebuni aronis adoikin ekale loka Daudi, ido ebe ebuni ikoku yen euruni Batseba atwanare. Abu Batseba na kwana erai aberu naka Daudi, kopotu bobo kosodi auruun Solomon. Kosulai 30 toni 18, abu aronis na adwaritai kanuka ekale loka Daudi kogeun. Abu Abisalom okoku loka Daudi kotama ademar ajakanut naka papake. Obuikinete ŋun Daudi akerit anyoun ko Yerusalem. Kosulai 18, apotu ikiliok luka Daudi kipikosi luka Abisalom. Kosodi Yoab aiar Abisalom. Ijeni kereka jo, Samuel lo iyareit erai aanyunet na itogogoŋit ebe nu inerit Ebaibuli eraas abeit. Isideleleunitai toni adiakanereta nuka ikapolok lu ajenara noi ko Israel. Iwanyuni bobo ebe ikadiakanarak lu itoronikinos kotoma abeit, karaida esakete nu eyeitos, epedorete adumun aitimio. Kosulai 23, kaitasono abu Daudi otema ebe, kinere emoyo loka Ejakait kotoma kaŋ, kojaun akirot ke aŋajepeka. Kosulai 24, aponi kocodunai Daudi aimar ituŋa luko Israel. Abu asomisioit na naarono kitunyunyurik Yawe, ido abu ŋes oyau atular otuŋa. Kotupit aicorakinet naka enabi Gad, abu Daudi ogwel epejal loka Arauna Eyebusit. Odukokin etemunen, kosodi ainakin Edeke asubanit kanen. Akaulo Yawe aitolomun aicorakinet, aponi itanaŋai atular. Na isiomia jo Samuel lo iyareit, kiwany epone lo iwadikata inabin luka Edeke akiro nu ikamunitos Israel kodoco. Kiwany epone lo eyaun adiakar aronis na epol noi. Ido kiwany aisumunet naka Edeke naka ainakin Daudi ajakanut na ikaru kere, Aisumunet na abu itodolikin kotoma Yesu Kristo, okoku loka Daudi kede ekabaka loka ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Yeremia. Itosomata Yawe Yeremia aiwadik ediopet koitabun luewojak kakere kotoma Baibuli. Erai eitabo loka Yeremia loka adwareta, ido itoodunit akiro nuabu enabi elopet kodum kede epone loapupio ŋesi. Eriŋa euruuna Yeremia, abu Yawe kojenu ŋesi kwape esapat loeuruunio kotoma okale loka isasedoti. Abu Yeremia koraun ekesisian loka akiro nukolosek. Abu ŋesi iwadek ikabakan losodit ka loiyareit kede eitabo loka akuudian. Arai ŋes loka ikar 25, na aseuna Yawe ŋesi araun enabi kokaru lo 647. Araas ikar lumam edeparitos 100 kes adauna, akaulo na ebirorere ajakanut naka agol toma nako Israel. Araas nuapakio nukican abu ajore kirigawa aibois. Abu Yeremia kijanak kwape enabi adaun ikar 67, kiton okaru loka 980. Akeswam kwape enabi abu kodolite kiton apakio nuka ekabaka lokajokan Yosia, kede ikabakan luarokok Yekoakas, Yekoakim, Yekoakin, ka Sedekia. Adaunit Yeremia ikar 40 ijaanakini kwape enabi ko Yerusalemu, kokaru lo 607, na amudiarere eyekalu ka aijoror ituŋa idis Babulon luapotu kokuata. Ekaulo, aponi koyaŋaara Yeremia Misiri, ainyikokin akeswam kwape enabi loka Yawe. Aponi koŋetakin aiwadik eitabo loka Yeremia kokaru loka 980, ikar 27 akaulo na amudiarere Yerusalem. Inaabin Nakum, Kabakuk, Obadia, kede Esekiel, eyaŋakinitai aiwadik akapak kaŋin. Enabi Daniel da arai loka aturikec, konye mam abu koŋetak ekeitabo kitoni ekaru lo 966. Eitabo loka Yeremia ejaas kede isula 70. Mam iwadikata akiro nu atupit ainapeta kec, konye atupit akou naka akirot. Kosula losodit, abu Yawe koseu Yeremia kwape enabi einer akirot ke naka etube, keda akirot naka amun. Isura 2 toni 24 imoriaritos itubesia lu abu Yawe koinak ituŋa luko Yerusalem, kanu aswamisio nuaroko, kwape nat aima aputosia kede amumu. Kicorak Yawe, abu Yeremia kobwaŋa amot naka elupe, aitodun alecorio na ejaikini Edeke ateker kanuka aceceronis. Ineras isula 29 toni 34 epone lo etalakarere Iyudayan luejorioritai. Elimonokit bobo Yeremia nuka aisumunet naka Yawe, ainyakun Iyudayan Yerusalem, ka aitodolikin atutuket ke ka Daudi naka ajakanut, ido ayaun adolit toma akwap kere. Ijeni kereka jo? Abu enabi Daniel komisik koitabo loka Yeremia ebe, ebuni amudiario naka Yerusalem adaun ikar 70, ido da aapialakun ituŋa luka Edeke. Itetemitos isulai luipu epone lo abu Yeremia kotitiŋior alimonokin akiro nuka Yawe, kotereikina kede areu na epol. Esiomanakini Yeremia Baruk ekalanike akiro nualimokini Edeke iketuŋa, keda atekerin kere kosula 36. Kesiomakini ekabaka Yekoakim, abu kocilan anunuket kacakakin akim. Konye abu Yawe kicorak Yeremia aiwadikaun anunuket ace. Itetemitos isula 38 ebe, abu ekabaka Sedekia kijaik Yeremia neejaas lukasurupike, luapotu kocakakis enabi toma aipany naileleberit. Abu Ebed-Melek ejanakinan loka Yawe koyu ŋes. Eitabo loka Yeremia ejaas keda akiro nuka itubesia nuka atekerin aimoriarite Misiri, Pilisitia, Moab, Amon, Edom, ka Babulon. Aponi kitoronaara atekerin ŋun kanuka areit ituŋa luka Edeke. Ace kiro nuewadikata Yeremia, araas aparesia nuawasia nuka Yerusalem, epone loamudiaria Babulon ere, keda nuapotu kotakanut akaulo naka amudiario. Na isiomia jo eitabo loka Yeremia, imisikini jo epone loabu Yawe kotubokinia ikarokok, Epone bobo lo abu Yeremia kosalakinia emunokina aswam ke kotoma atiokisio, keda isumunete ke Ayawe naka ajakanut na eyauni adolit anatar akwap kere. Aitegear eitabo loka Akudian. Iwadikata enabi Yeremia eitabo loka Akudian, akaulo na asurokinia Babulon Yerusalem, ka amudiar kokaru loka 607. Abu Yeremia kitodu akudian na epol noi kanuka ationis na adoiki Yerusalem. Ejaas eitabo lo keda isulai arai bo awoisio akany. Esula losodit itetemitere loko Yerusalem kwape loka ibuses na apotu Lukasuripike itisilioto. Ido abu oraun apuserut ka abulesit kanuka adiakanareta ke. Esula loiareit itodunit ebe arai Yawe ŋes abu ocamak Yerusalem amudiario. Ituŋa lu apotu kitodot amejeke, apotu koumokis noi. Kosula iuni, itupusit Yeremia ateker na araun ameje, kwape etuŋanan lo iyaroritoi, ido omameyere, kilipite da aitimio kane ejai Yawe. Konye abu Yeremia kotitiŋik, ido komuni ebe ebuni Yawe aisiteteun ateker, kanuka asianut naka amina ke. Isula iwoŋon iyatakinitos einer nu ikamunitos eyekalu loka Yawe. Aiboisit na alemarai na ibus kanuka aima araun ameje. Itatami Yeremia nuka aiticanitoi, asilio, eteŋe, keda atwanare, ko Yerusalem kedaun alukun. Ijeni kereka jo, isula iwoŋon lu etupakina iwadikatai keda anyukutan nuka awoisio. Ŋin kokoro egeunit keda anyukutan nu egelegela kotoma Aburanian. Esula loikanyet iwadikatai kotupitete ejautene lo ituŋa lu ajaas Yerusalem, lu apotu kotokeas ireria kec. Itupusit Yeremia kes bala ikokiok lu emamete luka papa, ido kilipitos Yawe aitim ka alakun kes. Na isiomia ijo eitabo loka Akudian, ijenuni jo epone lo etubokin Edeke emwaŋit, epone lo itimio ŋes lu itoronikinos, kede epone lo elemaria ajakanut naka Edeke ican. Aitegear eitabo loka Esekel. Arai Esekel okoku loka esasedoti ido abu kijanak kwape enabi loka Yawe. Keboie ŋesi ko Yuda, kiton okaru 617, lo abuikinere ekabaka Yekoakim anonokikin Babulon. Arai Esekel ediopet kotuŋa lu ejorioritai, lo abu ekabaka Nebukadnesa koyaŋa Babulon. Kokaru 613, abu Yawe kolimok Esekel aidwar ne ejaas Iyudayan lu ejorioritai Babulon. Abu Esekel kiswama nu alimokinitai ŋes adaun nepetai ikaru 22. Abu koŋetak aiwadik eitabo ke, okaru lo 691. Aswam ke Esekel naka aidwar adeparit naka Obadia ka Yeremia ko Yuda, ka naka Daniel ko Babulon. Itodunit eitabo loka Esekel epone lo etalaunere ekiror loka Yawe. Iwadikata akirot Ejakait Edeke Yawe irwan 217. Ejaatar eitabo loka Esekel isula 48. Kosula losodit kiton louniet, itetemitos nu ikamunit aitapoet naka Esekel, na eumokina na aseseni ŋesi kocor Kebar. Kotoma otapipiro abu Esekel koany isuban iwoŋon luka ajarak. Ŋin idiopet ajaas ireeta iwoŋon. Ereet loka etuŋanan, eŋatuny, emoŋ, kede emorukalet. Itodunitos iponesio luka Yawe. Abu Esekel oumok aitapoet naka atukot naka Yawe kotoma akuj, na abwaikinit akokoro na imwekimweki kiŋarenit Emoyo loka Edeke. Isula iwoŋon toni 24 ineras nuka itubesia luka Yawe kanuka emwaŋit loka Yerusalem, ka ituŋa lu amait aputosia. Adwarenenei Esekel adwareta nuka Yawe, kitosomai aanyununeta. Kwape aanyunet, abu Yawe kolimok Esekiel alemun amatapalit, ka aigirun aputo naka Yerusalem. Kanu aitodun airigauno na ebunit, abu ŋesi koper esiepisiepi adaun aparasia 430. Isula 32, inerasi ebe, abu Yawe kibelokin ne ejaas ateker nu edunyasi keda Isirael. Abu Edeke kotubok kesi naarai areitos kesi iketuŋa. Abu Yawe kijaik Esekiel aidwar nu ikamunitos amodiario naka ere loka Turo, kede ekabaka ke. Ijeni kereka jo, nu adwaritai nu ikamunitos Turo apotu kitodolikinos irwan aare. Kedau Nebukadnesa amudiar ere lokapolon loka Turo, abu Alekisanda lokapolon kocilak erot apujan naka ere loka Turo, kitosoma apoŋor nu edeuni Nebukadnesa. Isula 33, kiton 48, itetemitos nu ikamunitos amuno keda aisiteteun naka aima naka abeit. Isula 40 kiton 48, isiomion nu ikamunitos Yawe euta aijaikin Esekiel aitapoet naka eyekalu. Eboikinit aitapoet na iponesio luka ajokak luka aima naka abeit. Ne isiomia jo adwareta nuka etabo kalo, isisiauni jo nu ikamunitos iponesio luka Yawe lu eumokina. Epone lo arimaritor Esekiel aicoreta ke, keda aisumunet naka Yawe kanu aimorikikin ituŋa kere kotoma aima naka abeit, kitosomai ajakanut ke. Aitegear eitabo loka Daniel. Iwadikata Daniel eitabo lo loka adwareta ko Babulon. Aponi kikamarai ŋes Babulon, oriko erai atumunan nepepe kede atumunak ice. Abu Daniel kogea aijaanakin kotogo loka ekabaka ko Babulon, abu bobo kijaanak ko Mede Peresia. Egearit eitabo loka Daniel keda akiro nu apotu takanutu okaru 608, korai Daniel atumunan. Eŋetakinit ŋesi aiwadik eitabo ke kokaru nepetai 136. Obadia, Esekiel ka Yeremia kere araas ipaupakia Daniel. Araas kes kere lu ajaas kapakio nu apotu ican kodoikiniata idwe luko Isirael, ne amudiarere Yerusalem. Abu Daniel koany luka Mede Peresia ikamarete Babulon, ido abu bobo koany ituŋa luka Edeke lu aboŋorete Yerusalem. Konye mam ŋes abu koboŋo Yerusalem, aticepak naarai amojoŋit ŋesi. Eitabo loka Daniel ejaas kede isulai 12. Esula lo sodit kiton lo 6, inapunitos akiro kere nu apotu Daniel kede atumunak iuni kodumutu. Isulai 7 kiton 12, ineritos nu adwari Daniel kotoma airujasia ka aitapoeta. Esula lo sodit, lo 3, ka lo 6, imarimaritos ainiŋosia nu apotu Daniel kede ipaupake kodumutu kanuka amunokin akec ne ejai Edeke. Apotu atumunak lu koŋereta ainyam keda aimat iboro lu emunarete kesi kakonyen nuka Edeke. Ketubor apak na edit, mam Daniel ka atumunak iuni Sadrak, Mesak, ka Abednego, apotu kokuriakaros akim na etemokinitai kesi, kanu aiŋer aima aputo naka Babulon. Ketuboros ikaru, karaida ejai ekisil lo emikit ituŋa ailip ne ejai ece Edeke, kilema Dario, abu Daniel kinyikok ailipen ne ejai Yawe, ido kanuka ŋun, aponi kocakakinai ŋes aipany naka iŋatunyo. Karaida ipu aitemisio nu abu Daniel keda ikepaupa kodumutu, apotu kesi kopaikis emunokina ne ejai Yawe, ido abu Yawe koyuwa kes. Isulai 2 kede 4, abu Yawe kijaik Daniel apedor naka aitetem apolou naka airujasia aare nuka ekabaka Nebukadnesa. Araas airujasia nu adwareta nu abeit atakanun koiŋaren. Airujasit na sodit itetemit nu ikamunitos aputo na ejaasi asua nu egelegela. Itodunit aputo na apuganisinei nu apolok nuka akwap nu etisilasi ituŋa luka Edeke. Itodunit adwaretait na ebe ebeit amudiar apuganisinei ŋun koiŋaren, ido esipokini Edeke akejakanut aipuga kotoma akwap. Airujasit nakiyareit naka Nebukadnesa ŋes itodunit ekitoi lo eoja kitoni kuju. Aponi kojepai ekitoi ŋon, kosodete ainyekin ekomio ke, adaun apakio 7, itodunit na aitwobounio naka ajakanut. Konye ainyaikin ekomio ŋon itodunit ainyakakinio naka ajakanut. Esula lo ikanyet itetemit nu ikamunitos akan na ewadika arotat naka etogo lo enumunumia ekabaka Belsasar loko Babilon epucit. Abu Daniel kolimok Belsasar ebe erai ewadikait ŋin na itodunit ebe ebeit ajore naka Imedin ka Ipesian amudiar Babulon. Aponi komudiarai Babulon akuare ŋipeŋin. Ijeni kereka jo? Isulai lu ipu lo itabo loka Daniel iwadikatai kotoma aŋajep naka Asuria. Atapit ituŋa aitosoma aŋajep naka Asuria, na ajatatar keda anyukutan nu eputos kede nuka Aburanian. Isulai 7 kede 8 itetemitos nu ikamunitos itiaŋ lu egelegela lu etodunitos aitopolorio ka aibiror naka Babulon, Media ka Peresia, Yonan ka Rom. Bobo da, ijaikinit Yawe okoku ke ajakanut na ebuni alemar apuganisinei nuka ituŋa kere. Esula lo 9 itodunit ebe kesiom Daniel akirot naka Edeke, abu kojenik ebe eyapiai alakunio naka Iyudayan. Isisiaun bobo nebe na elipia Daniel, abu emalaika kotakanik ŋes kosodi alimokin ŋes akiro nu ipu nu ikamunitos Mesia. Isulai 10 kitoni 12, abu emalaika bobo kisinyikok Daniel, ka ainakin ŋes aitapoet ace na ikamunit akiro nuko iŋaren. Akiro nu ipu kotoma adwaretait kaŋin, itodunitos ikabakan iarei lu emariaete apolou. Abeit adwaretait ŋin aitodolikin aparasia nuko iŋaren. Abu emalaika kisinyikok Daniel ebe emina Edeke nes noi ido karaida eyapie ŋes atwanare, itajarunio ŋes kotoma osaŋe loka aparasia. Ne isiomia jo eitabo lo, koany epone lo isialamikinitore Yawe amunonut naka Daniel. Epone lo itosoma ŋes ikabakan ka ajakanuto kanu aitodolikin alosikineta ke. Ka epone lo ijaikinia Yawe okoku ke, ajakanut na emudiari apuganisinei nuka ituŋa kere. Aitegear eitabo loka Kosea. Ijanakit Kosea kwape nabi ne ejaas atekerin 10 nuka Isirael. Ido etebeikit adwareta ke atekerin ŋun. Ipaupa ke Mika ka Isaya ijanakitos kwape nabin ne ejai ajakanut nako Yuda. Ijanakinit Kosea nepetai ageun okaru loka 804, kapakio nuka ekabaka Yeroboam. Aswam ke kwape nabi, abu odaun nepetai ikaru 600 kitoni okaru lo 745, na aŋetakinia ŋes aiwadik eitabo ke. Ijanakinit Kosea aparasia nu egurototor ajakanuto noi. Aponi koarai ikabakan iwoŋon kapakio aŋun. Ejaatar eitabo loka Kosea isulai 14. Kosula lo sodit kitoni lo 3 ebwaikinit ekale loka Kosea eidicane loka Yawe kede Isirael. Abu Yawe kolimok Kosea aimany aberu na abeit adote irwan ipu. Abu Kosea komanya Gomer na abu koraun na adote. Etupusit edukone loka Kosea ka Gomer kede edukone loka Yawe ka idwe luka Isirael kotoma atuket naka ikisila. Etupusit amamut amunokina naka Gomer keda naka idwe luka Isirael, na ageunata kesi aima idekesio luka aisab, ka aimorikikin keda atekerin nu mam ejanakinete Yawe. Esula lo 3 itodunit ne alimokinia Yawe Kosea ainyakun akeberu na adote. Itodunit na epone lo ebeitore Yawe aitodikin idwe luka Isirael asianut, arai ejalakis aima aputosia kosodete aima Yawe. Abu Kosea kodwar ebe epote idwe luka Isirael aimo Yawe kede Daudi. Adweretait na abu kitodolikin kane ejai Yesu kwape ekabaka loko kuju. Ijeni kereka jo ebe atekerin 10 nuka Isirael anyaritai Epuraim, arai Samaria. Epuraim ŋes ateker na apolon kotoma ajakanut, ido Samaria ŋes arai ere lo apolon. Isulai 4 kitoni 13 itodunitosi itubesia kanu Epuraim. Apotu ŋun kitodolikinasi na amudiari Asuria ateker ŋin ka ere kec lo apolon Samaria. Isulai 14 itodunitos anyaraunet naka Yawe ne ejaas idwe luka Isirael aboŋun ne ejai ŋesi, lo esumunit aitim kes. Na isiomia jo eitabo loka Kosea, koany epone lo mam Yawe ekotor aima naka aisoswai. Epone lo itimio ŋesi ikadiakanarak, ka aisumunet ke naka ekabaka, lo elomuni ikokek loka Daudi. Aitegear eitabo loka Yoel. Abu Yoel kodwar kanuka atekerin naare nuko Yuda, kotoma okaru 900, ido abu ŋes kiwadik akiro nuka adwareta kokaru loka 820, kapaarasia nuka ekabaka Usia. Arai Yoel opapa kec a Yona ka Amos. Ejaatar eitabo loka Yoel kede isulai iuni, ido ikwenyarit ebe ebunit apaaran naka Ejakait. Esula losodit kede loiyareit itetemitos nuka emaase loenyamaari ikorion ka ayaun eteŋe. Ejaatar emaase kede ikela luesubito bala lueŋatuny. Ekeri bala ikebwanenok, edokiarotata bala ikajiok, ido ekeri bala ituŋa lukirigin. Karaida eyata aima naka isabo ko Yerusalem ka Yuda, mam Yawe abu kocamak aronis naka ituŋa aiyatakin. Abeit luko Yuda adumun amun arai kiteronikinosi ka aboŋun neejai Yawe. Ijeni kereka jo, abu ekeyak Paulo kinerit akiro nuka Yoel, na abalar ŋes ebe, ŋin yen iwonei ekiror loka Yawe itajario. Aiwone ekiror loka Edeke imoriarit ajenun ŋes, amunokina ŋesi, arimarite ŋes, ka aisiŋarenite nesi kotoma aijar wok. Esula louniet, itodunit atubokinio naka atekerin nuareito ituŋa luka Edeke, aponi kipudapudai kesi bala emusabibu kacweta nuka ebino. Ido isumunit Yawe arereŋusio nuipu kotoma ajakanut ke. Ejaun aimorikikina aima kotoma akuj ka akwap da. Neisiomia ijo eitabo loka Yoel, ianyuni ijo epone loemudiara Yawe lukasurupike. Epone loisirereŋio nesi ŋul luitoronikinos kosodete aboŋun neejai ŋesi. Kede epone loitodolikinotor adwareta nuka Yoel nuikamunitos ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Amos. Erai Amos enabi loewadikata eitabo loka Amos, ido itetemit ebe arai ŋes ekecokon ka etemonokinon ikito luka esukumor. Arai Amos loka ore loka Tekoa ko Yuda loajai eŋalakimak loko Yerusalem. Abu Yawe tarau Amos enabi loka ajakanut naka agolitome nako Israel. Arai Amos enabi kotoma okaru loka 829 kiton 804, kapaarasia nuepuga ekabaka Yeroboam loiyareit. Ewadikata Amos adwaratait ke kokaru 804, akaulo naaboŋora ŋes Yuda. Arai ŋes oupakec Yona, Yoel, ka Kosea. Ejaatar eitabo loka Amos isulai 9. Esula losodit itetemit nuikamunitos atubokinio naka atekere nuan lukunito Yuda. Esula loiyareit itetemit nuikamunitos atubokinio naka Moab, Yuda, keda ajakanut naka agolitome naka Israel. Esula louniet kiton 6 itetemit nuikamunitos atubokinio naka Israel kanu aijaanakin idekesio luka isab ka ameŋerikin Yawe. Apotu idwe luka Israel koraunos lueraŋaaka, ido kopodokinitos adumun abar naepol ka aijar naka ailajara. Atapit aŋor nuaminas abar abuikin ikecekiliok aiŋala ikapun kanejaas ituŋa lukican. Esula lo-7 ka lo-8 itetemitos nuikamunitos aitapoeta nueumokina noi. Abu Amos koany emaase loepu noi keda akim naedopit noi. Bobo da abu Amos koany ebiriji loetodunit epone loapotu idwe luka Israel kopaariata kotoma aijaanakin Yawe. Kosodi konye edita lokarait nuka akamu etodunit ebe eyaponit amudiario naka Israel. Ijeni kereka jo, kapaarasia nukikiyakia, abu Yakob kiner akiro nuejaas oitabo loka Amos kanu aitodun ebe ebuni Yawe ainyonyoikin emoyo lokalaunan nejaas Iyudayan nepepe ka imo kanu aijaanakin kwape ikabakan kokuju. Esula lo-9 itetemit nuikamunitos aisumunet naka Yawe naka aitonyoun ewema loka Daudi, naerai aure naka Daudi naedolokini toni Mesia. Na isiomia jo eitabo loka Amos, ibuni jo aanyun epone lo itosomai Yawe ituŋa lu itasonos kanu aitodolikin aswam na epol. Epone lo emudiarere ŋun lu eminas abar ka ameŋerikinit Edeke, ka epone lo eduator Yawe abunere naka ajakanut ke na ipugai Yesu lo erai Mesia. Aitegear eitabo loka Obadia. Arai Obadia enabi loka Yawe. Iwadikata ŋes adwareta ke nepeta 607, akaulo na amudiarere Yerusalem. Arai Obadia opapa kec Yeremia, Daniel, keda Esekiel. Eitabo loka Obadia ŋes eurian naka aiwadikaeta nuka Aburanian, ejaatar ke esula 1 bon. Adwarit Obadia nu ikamutos atubokinio naka Edom. Na amudiar ajore nako Babulon Yerusalem, abu ateker naka Edom kiyalamikin kanuka aiticanitoi naka idwe luka Isirael. Apotu ituŋa luka Edom kiŋarakis ajore nako Babulon aikamar idwe luka Isirael kosodete aŋatar ikec iboro. Ijeni kereka jo, ajenas Edom keda Isirael. Aras kes idwe luka Yakobo onace ke Esau. Akaulo na ŋes agwelar apolou ke kanuka emaŋo lo ereŋ, aponi komaikinai ŋes Edom apolou ke ebe ereŋ. Abu Obadia kodwarit ebe ebeit lu lem eraas ipapero keda Edom amudiar ŋes. Abu adwaratait na kitodolikin na amudiar ajore nako Babulon Edom. Ketubor apak mam Edom abu kojaun. Kokokorono nu eŋesete, abu Yawe kitarau iketuŋa ateker na imorikikina, ka ainyakun aima naka abeit. Eŋetakinit eitabo loka Obadia keda akiro nu ebakasi ebe eraun ajakanut naka Ejakait, apolou ke ebe itopolor apugan naka Yawe ikaru kere. Na isiomia jo eitabo loka Obadia, isisiauni jo ebe ejeni Yawe aiticanitoi naka iketuŋa. Ido einakini ŋes iketuŋa amuno kotoma aiticanitoi, keda epone lo itopolorere apugan naka Yawe ikaru kere. Aitegear eitabo loka Yona. Abu Yawe koinak Yona aijanakin kwape enabi kanu aikwenyar ituŋa luka Asuria ko Ninebe. Abu Yona kodwar kapakio nuka ekabaka Yeroboam lo iyareit. Iwadikata Yona eitabo ke kokaru lo 844 eroko keuria Yesu. Ikar 100 eriŋa Asuria aikamar idwe luka Isirael, kede ikar 200 erika Nakum edwara amudiario naka ere loka Asuria ko Ninebe. Ejanakit Yona apakio nuka enabi Amos lo abu kodwar kotoma ajakanut naka agolitome naka Isirael, kijanakin Yoel da ko Yuda. Ejaas eitabo loka Yona kede isula iwoŋon. Kosula lo sodit keda lo iyareit, isisiaunun ebe abu Yona kokere einyekin aswam na abu Yawe kijaik ŋes ko Ninebe. Kanuka eyaloŋoŋ, abu Yona kojalak aswam kosodi adokekin ameeri alosit Tarusis. Abu Yawe koyau ekwam lo apolon noi kotoma aŋolol. Abu Yona kocam cut ebe ŋes ayaunit ationis naka ekwam kaŋol, kosodi alimokin ekwaŋak acakakin ŋes toma aŋolol. Ne acakakinere ŋes aŋolol, abu ekwam kopala. Abu Yawe kijuk agar na ati ailikor Yona. Kotoma akoik naka agar, abu Yona kilip ne ejai Yawe ido kiirar Yawe akelip. Abu Yawe kicorak agar alekakin Yona odoket. Ijeni kereka jo, abu Yesu kodwar ebe ketwana ŋesi itajaruno ŋes akaulo apaarasia auni. Anyarit ŋesi na aanyunet naka enabi Yona. Inera ŋesi nu ikamunitos ne alakunere Yona kotoma akoik naka agar. Itetemit esula lo iuniet epone lo ajaar aswam naka Yona naka alimonokin. Alimonokini ŋes ebe eapie amudiar Ninebe. Abu Yona koumok noi, naarai apotu ituŋa luko Ninebe kijulakinos, kosodi Yawe aitim kes. Esula lo iwoŋonet itodunit ebe abu Yona konyunyurikin abois naka eyalamikin kanu aitoronikin naka ituŋa luko Ninebe. Abu ŋesi koduke aswam kanu asesen nu etakanunete. Itosomate yau amuget na enyamit ekurut aisisianakin Yona ajokis naka amina keda aitim. Na isiomia jo eitabo loka Yona, isisiau epone lo abu Yona kocamun aitetenio kosodi aboŋor toma aswam ke. Epone lo etodun ayau akemina kosodi aitim ituŋa luko Ninebe lu apotu kijulakinos. Kede epone lo abu Yesu kitosoma akiro nuka Yona aisisianakin akiro nu ikamutos atwanare ke keda ajarun, nu einakinitos oni arereŋ naka aijar kotoma ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Mika. Arai Mika enabi loko Moroset kakwap naka Yuda. Abu ŋesi kodwarit ebe epote ican adoikin Isirael kede Yuda. Abu Mika kinerit akiro nu ikamutos aijar naka ican, naarai etorit ŋesi da elope toma ocan. Ijaanakit ŋesi kwape enabi adaun nepetai ikaria 60, kapakio nu epugata Yotam, Akas ka Kesekia, ikabakan luko Yuda. Abu koŋetak aiwadik eitabo ke ko Yuda, nepetai kokaru lo 717. Kosea kede Isaya da apotu kiwadikata ikec itabon apakio ŋupeŋun. Karaida abu Mika kotwana eroko kitodolikini adwaritait na abu ŋesi kinerite ikaru lu ipu kau, eroko ŋesi etwana abu ŋesi kowany amudiario naka Samaria, ere loka Isirael. Ejaas eitabo loka Mika kede isulai 7. Inerit esula lo sodit kede lo iareit nu ikamunitos aronis naka idwe luka Isirael ka Yuda. Apotu kiswamata nu eroko ne ejaas aŋor ka idwe. Abu Yawe kikwenye ebe emudiario Samaria, ido erauni ameje. Ido abu Edeke kisumun ebe epote iketuŋa aboŋor Yerusalem, ido etukonokinos bobo bala amerekekin. Kosula 3 kitoni 5 abu Mika kolomak ijaka inabin kisaserdotin kanuka adiakanareta kec keda Herod. Kanuka ŋun abeit akorior Sion kwape emanikor, ido itaraunio Yerusalem apoŋor. Ido abu Mika da kodwarit ebe, kapaarasia nuka awasia, isiteteunio aima naka abeit, ido itopoloori adepar idinin luka aisab. Ido epote ituŋa luka atekerin kere aidia kobakas ebe, kopotu kadokasi oroŋata loka Ejakait. Ijeni kereka ijo? Abu Yawe koinak enabi Mika aidwar ebe Betelekem Epurata ŋes aiboisit na eurikinio Mesia. Apotu nu kitodolikinos na aurunere Yesu kanen. Edwarit Mika nu kosula 5 kokoron 2. Esula lo 6 kede lo 7 itetemitos epone lo apotu ituŋa kolaata Yawe kede ikekisila. Abu Yawe kolimok ituŋa ke aswam nu ebeito, amina aitim, alosit da kaitasono nepepe ka ŋes. Konye apotu ikagwelanarak kobilata ekisil loka Edeke, kosodete Herod inacan kec, kitosomaete amisanin nuka aisab. Amunokina bobo Mika ebe eyauni Yawe etube kanu ayuwar ŋun nu ekotosi ajokis, ka aitodikin ituŋa ke amina naka aitim. Na isiomia ijo eitabo loka Mika, iwanyuni ijo ebe ekoto Yawe oni adumun ajokis ka aimedaun. Abu Mika komunokin ebe etubokini Yawe ŋun lu isomaete aronis. Ido isiteteuni aima naka abeit kotoma ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Nakum. Abu enabi Nakum kiwadik eitabo ke na ajar ŋes Yuda. Nerit eitabo loka Nakum akirot adiope na epol, amudiaro naka Suria, ere lokapolon loko Ninebe. Amaikinitai Ninebe ere loka okot, naarai ajenara kwape aiboisit na epol amumu. Na ijukarere enabi Yona alimonokin akiro nuka etube, apotu ituŋa luko Ninebe kitoronikinos kanu akec ebucanareta. Konye apotu ituŋa nuko Ninebe koboŋokis asoma aronis. Ido akaulo naka ikarakwatarei kedau Yona aidwar, Abu Yawe koinak bobo Nakum adwarakin Ninebe etube. Eŋetakinit eitabo lo eriŋa ekaru lo 632 kedolo, ekaru lope amudiarere Ninebe. Adwarit Nakum ka apakio nu aratar Sepania ka Yeremia inabin. Ejaas eitabo loka Nakum keda isula iuni. Kosula losodit, abu Nakum kolimonok ebe etubokini Yawe ere loko Ninebe. Ebe emudiaro ere loko Ninebe nepepe keda ikedekesio lu asubitai keda akito, amur, arai asua. Araasi ŋun iriemito lu ajokak kane ejaas ituŋa luko Yuda. Apedorete do kwana kesi ainumunum ikec epucito ka ainapakina naarai amamunos luka asurupo kec. Ijeni kereka jo, erai alibunet nako Ninebe na ilomunit ka apakio nuka Nimrod, lo abu kitagia ajakanut nasodit ka apaarasia nuka Noa. Esula lo iyareit ka lo iuniet itetemitos ka idules amudiaro nako Ninebe. Arai Ninebe ere lo ayuwara kobwaunitos arwatatin ido kolukuntos akipi. Konye abu Nakum kodwar ebe eŋaar irutei luka icorin ebaikini etogo loka ekabaka. Apotu nun itodolikinos okaru lo 632 na amudiar akalele Ninebe. Apotu ajoresio nuko Babulon ka nuko Media kopedos asurokin ka amudiar ere lokom Ninebe. Akiro nu abu Yawe koinak Nakum aidwar, apotu kitodolikinos ka aileleba. Na isiomia jo eitabo loka Nakum, iwanyuni jo ebe mam Yawe ekoto amumu, bobo da erai Yawe lo itodolikina akekiro. Ido italakari Yawe ŋul lu emootos ainapakin keda aitajaro kotoma ajakanut ke. Aitegear eitabo loka Kabakuk. Abu Kabakuk ijanak kwape enabi ko Yuda. Akiro nu eŋetakinete koitabo kalo ebakasi ebe, loka ekapolon loka iboro lu eruros. Eomite ebe arai Kabakuk ekayuun. Iwadikata ŋes eitabo ke nepepe okaru lo 628, ikar 20 eroko ke emudiara Yerusalem. Arai ŋes opapa ke ka Yeremia lo ejanakini ŋes da ko Yuda. Ejaatar eitabo loka Kabakuk keda isulai iuni. Esula losodit keda lo iyareit itetemitos einer kidiŋ Kabakuk keda Yawe. Abu enabi kokadak kanuka amumu, aridakinio keda amamut etube loka abeit ko Yuda. Abu Yawe kolim ebe epote Ikaludayan asurokin ateker nako Yuda. Abu Yawe kitijenik Kabakuk ebe mam Edeke iyapa atubokin Yuda, ido ekaulo eponi asurokin Ikaludayan da kanuka adedeŋ kec ka arokisio kec. Ijeni kereka jo, kapakio nuka Kabakuk, ajai eyekalu loko Yerusalem ido koyait ajakanut naka Daudi na ajai ainapakin adaun ikaru nepepe 400. Kanuka ŋun, mam Iyudayan aomitos ebe epedori Edeke acamakin Ikaludayan amudiar Yerusalem. Itodunit esula lo iuniet ailipasit naka Kabakuk kosubit ebala eibworo. Abu Kabakuk kiitu aswamisio nuka apedor nuka Yawe. Karaida akadakinit ŋes kanuka aronis na ajai, abu ŋes komunokin ne ejai Yawe. Abu Kabakuk kolim ebe, konye alakar toma Ojakait, eyalamikin Edeke loka aitajario ka. Na isiomia jo eitabo loka Kabakuk, iyanyuni jo ebe epodokinit Yawe aiticanito naka ijanakinak ke. Epone lo epedori amuno aiŋarakin oni atitiŋikin atiokisio ka aiyalama, ido ebunit etube loka Yawe katipet kotoma ajakanut ke. Aitegear eitabo loka Sepania. Arai Sepania enabi loka Yawe ko Yuda, ido iwadikata ŋesi eitabo lo emaikinit ekekiror. Arai ŋes enabi kapakio nu epuga ekabaka Yosia. Abu koŋetak aiwadik ekeitabo eroko ekaru loka 648 kedolo, eriŋa Nakum kede Kabakuk iwadik ikecetabon. Ikaru lu edeparitos 40 eriŋa emudiara Yerusalem kokaru loka 607. Ejaas eitabo loka Sepania kede isula iuni. Esula losodit ikwenyarit ituŋa luko Yuda ebe ebunit apaaran naka Yawe naka atubokinio katipet. Apodokinitos ituŋa aimo abar, aijaanakin idekesio luka aisab. Ido koomitos ebe emamei ibore iswamakini Yawe kes. Esula lo iyareit isinyikokit ituŋa amoot Ejakait. Ibusakinit ituŋa amunokina Edeke ka aswam nu ekoto ŋesi. Ijeni kereka jo? Ajoko nu esomai Sepania. Abu ekabaka Yosia kolema aima naka aisab kopone lo abilibil idekesio luka aisab. Abu inyakak aima naka abeit oyekalu. Esula lo iyareit itetemit akiro nuka amudiario nu edoikinete aiboisio nuka Pilisitia, Amon, Moab, Etiopia, keda Asuria. Esula lo iuniet itetemit nuka ituŋa luko Yerusalem lu enyikokinitosi ameŋerikinite Yawe, akaulo na ikwenyarere kesi. Karaida esumunit Yawe amudiar ituŋa lu iturosi, konye ijaikinit ŋes ituŋa lu iteronikinosi amuno keda aiyalama. Nesiomia jo eitabo loka Sepania, kwany epone lo ipedoria oni aisac aomit ebe mam apaaran naka Yawe ebuni. Epone lo iwarere ŋun lu emoete Yawe, ka epone lo itukunia Yawe ituŋa lu itasonosi toma ajakanut ke. Aitegear eitabo loka Kagai. Eurikinitai Kagai Babulon kokaru lo 637. Abu ŋesi kouparosi keda Iyudayan alosit Yerusalem na abu ŋesi kijaanakin akwap enabi. Abu Kagai koŋetak aiwadik ekeitabo kokaru lo 520. Konye kanukinyo etarauna Yawe ŋes enabi? Kokaru lo 536, apotu Iyudayan kodukot apetetait naka eyekalu ko Yerusalem. Nuka aiturur, abu aswam ŋin kosaŋak kanuka Lukasurup kamamus aimorikikina naka Iyudayan. Kokaru lo 520, abu Yawe kijuka Kagai aisinyikokin Iyudayan tetere kes egeunete bobo aiduk eyekalu. Aponi koŋetakin aiduk eyekalu kokaru lo 515. Ijeni kereka jo, kosula losodit ka lo iyareit ko Baibuli wok loka Amusugun, elimunit Kagai ekiror loka Yawe irwan 35 aimoriarit irwan 14 na elimutor ŋesi Yawe loka ajoresio. Ejaatar eitabo loka Kagai kisula iarei lu itetemitos adwareta aŋon. Esula losodit itetemit akiro nu abeit atakanikin ituŋa lu apodokinitos aswam nukec bon itia aitemonokin etogo loka Yawe. Abu ekayaiton Serubabel, Yosua esasedoti lopeti, keda ituŋa ice kolot aitemonokin eyekalu, akaulo naka apaarasia 23 kedau Kagai aidwar. Kosula lo iyareit, itetemit Kagai adwaratait na iyareit. Isumunit Yawe ebe ebuni ŋesi aijaŋjaŋ akwapin, ayaŋaun iboro luketiai luka atekerin kere aileleba aibuses togo ke. Ekaulo, abu Kagai kitetem adwaratait nakiuniet mam ejaas isasedotin, ebe ajalata kes aima naka abeit, ido ejaikisi ŋun ituŋa amunar kakonyen nuka Edeke. Kosodi bobo Kagai aitetem adwaratait nakiwoŋonet. Nera bobo Yawe nuikamutos aijaŋjaŋ akuju keda akwap, konye erai akepol ebe ebuni ŋes amudiar ajakanut nuka ituŋa. Ketuboros ikaru luipu, abu Paulo kiner akiro nu adwarit Kagai ebe mam eponi aijaŋakin ajakanut naka Edeke naipugai Yesu Kristo. Naisiomia jo eitabo loka Kagai, isisia epone lo mam ibusakinitor aisiŋarenit iboro luka akuan itia luka emoyo. Epone lo mam Yawe isialamikinitor ainanakineta nuka esoswai, keda ebe mam eponi aijaŋakin ajakanut naka Edeke naipugai Yesu. Aitegear eitabo loka Sekaria. Abu Sekaria kogea aidwara ko Yerusalem nepetai kokaru 120, ikaru 17 akaulo na aboŋun ko Babulon. Edwarit ŋes nepetai adaun ikaru 2, eŋetakinit ŋes aiwadik eitabo ke nepetai kokaru lo 518. Adeparit aswam ke naka aidwara naka enabi Kagai. Abwaunit aswam naka aiduk eyekalu loko Yerusalem, asubit bala apalunit Yawere ŋol. Araasi ituŋa lu apodokinitos aimo iboro luka akuan. Abu Yawe kijuka Sekaria nepepe ka Kagai alosit aisinyikokin Iyudayan ageun bobo aswam naka eyekalu, karaida ejaas atiokisio. Ijeni kereka jo, aponi koŋetakin aswam naka aiduk eyekalu ikaru 7 bon. Konye, ne ewadika Sekaria eitabo ke, autasi ituŋa aiduk nepetai ikaru 20, konye mam aswam ŋin aŋetakina. Ejaatar eitabo loka Sekaria kisulai 14. Esula lo sodit kitoni lo 6, itetemitos nu ikamunitos atapeta nu itodunitos ebe, egaŋit Edeke adukio naka eyekalu ka aisiteteuno naka aima naka abeit. Kwape aanyunet, itodunit atapeta adiope aberu na enyaritai Aronis na aponi ipikakina toma odita, kosodete aŋor aarei nu ejaas abeben nuka ayaŋar ŋes aiboisit na alwanan. Itodunit na ebe mam ibusakinit ituŋa luka Edeke ajaut keda Aronis. Esula lo 7 keda lo 8 isinyikokitos ituŋa luka Edeke ainyakin etisilata lukican konye aminanara. Esula lo 10 edwarit ebe itimi Yawe ituŋa lu itoronikinos. Iwadikata bobo Sekaria adwareta nu epolok nu ikamutos Kristo. Itodunit bobo ŋes ebe abeit ekabaka loka ajakanut naka Edeke alomun Yerusalem kibwanenit asigiria. Adwarit Sekaria ebe ebilakini ekecokon ebotet kanu atutubena 30 nuka epwesa. Adwarit bobo Sekaria nu ikamutos atwana naka Mesia. Esula lo 14 itetemit ebe abu Yawe kocilemoru araun aditoto na epol noi, erai aditoto na ayuarit ituŋa luka Edeke ido etodolikinit akiro nuka aima naka abeit. Na isiomia jo eitabo loka Sekaria, iwanyuni jo epone lo igaŋitor Yawe akeswam karaida ejaareyo. Epone lo isumutor ŋes oni ekabaka loka ajakanut ke, ka epone lo esalakinat iketuŋa toma aditoto naka ayuara. Aitegear eitabo loka Malaki. Iwadikata Malaki ekeitabo ko Yerusalem akaulo na Iyudayan aboŋun ko Babulon. Arai ŋes ekeraban loka Yawe lo atitiŋ. Abu Malaki koŋetak aiwadik adwareta itikie nepetai okaru lo 443, akaulo naka ikaru lu ipu na iwadikata Kagai keda Sekaria ikeceitabon, ido nepetai kapak na iwadika Nekemia da ekeitabo. Nepetai atubor ikar 100 ageun aboŋuniata Iyudayan Yerusalem kotoma aijorioro. Aŋetakinit aiduk bobo eyekalu. Ido arai da aŋetakinit aiduk arotatin nuko Yerusalem, epuda ateker ŋin aiŋarenikinio kotoma Omoyo. Ejaas eitabo loka Malaki kede isulai iwoŋon. Kotoma osula lo sodit keda lo iyareit, abu Yawe kolema isasedotin kotoma aswam, kanuka aronis kec. Abu Yawe kotubok kes, naarai ainanakinete kesi ŋesi itiaŋ lu eŋwalaŋwalauna. Mam Yawe eyalama kanu isasedotin lu apalunitos aisiyanikin ituŋa, lu apotu koŋerot akec eŋor komamei adioronis, kosodete aimany aŋor nuka acetekerin. Esula lo iuniet itodunit ebe ebunit lo itejenuni akiro nu ikamunitos Mesia. Ebuni Mesia, arai bo ekiyakia loka aitutuket, aitalaun eyekalu. Abu Yesu kiswama ŋun na erutere ŋes ituŋa lu agwelanarete koyekalu. Ijeni kereka jo, inerit Malaki nu ikamunitos Eliya enabi, konye adaunit Eliya kates ikar lu ipu na iwadika Malaki adwaritait ŋin. Abu Yesu kitacau ebe arai Yokana Ekebatisan ŋes eneritai kwape Eliya lo adwarit Malaki. Kosula lo iwoŋonet, edwarit Malaki nu ikamunitos akoloŋ naka adolit, na ebwaikinit epelu loka Yesu kwape Ekalakunan ituŋa. Na isiomia jo eitabo loka Malaki, isisiaun jo ebe ekoto yau oni aijaikin ŋesi nu ipedori kere, epone lo elaitor ŋesi elakit, ka epone lo igaŋitor ekiyakia loka aitutuket lo erai ekabaka loka ajakanut naka Edeke aima naka abeit. Aitegear eitabo loka Matayo. Na alimokinia Yesu Matayo araun ekesisianike, arai ŋesi eketeleman esolo ko Kaperanaum. Ekaulo, ketubor aleleŋ kokaru loka 31, aponi koseunai ŋesi da araun eyakia loka Yesu. Ajai Matayo na alimonokinia Yesu adaun ikaru iuni katutubet, ido nepepe okaru lo 41, abu ŋesi koraun lo sodit aiwadik akiro nu ikamutos Yesu, keda alimonokin ke. Abu ekeitabo koraun ediopet koitabon iwoŋon luke ejiri, imoriaritos ŋun Marako, Luka ka Yokana. Itetemit eitabo loka Matayo akiro nu apotu kotakanutu kidiŋ ekaru lo iyareit kiton lo 33, ido eŋetakinit kede aicoretait naka Yesu na ebala ebe, koloto kituluos ituŋa kere ikesisiak. Ijeni kereka jo, karaida erai eitabo loka Matayo lo sodit aiwadikau kotoma ejiri, egeitai ber aiwadik eitabo ŋon kotoma aŋajep naka Aburanian. Ekaulo, ecamunitai ebe abu Matayo kijulak aiwadik aitaake toma Ayonanin. Ejaatar eitabo ŋon kede isula 28. Esula lo sodit toni lo 18 iwadikatai kotupitete akou naka akirot, na ikamanara keda akiro nu abu Yesu kisianak ituŋa. Konye ameuno esula lo 19, itetemi Matayo nu ikamutosi alimonokin naka Yesu, ido iwadikata ŋes akiro ŋun kotupite epone lo atakanunatar. Itegelikina nepepe akiro 40 kotoma 100 nu iwadikata Matayo, ido emamete koitabon ice luke ejiri. Inerit eitabo lo nu ikamunitos Abraam, kede ekek lo elomunitor Yesu, ebe elomunit kokek loka Yosepu papake. Itodunit ŋes Yesu kwape ekeruman ajakanut naka Daudi. Inerit kaidules alimonokin naka Yesu komor loka Iseitunin. Itetemit bobo awaragasia nu inerit Yesu, kwape nat awaragat naka igitun keda akima, ilulun lu ejok, keda eboi. Itacaunit eitabo loka Matayo ebe akou naka akirot na alimonokini Yesu ŋes ajakanut naka Akuj. Kanu aiŋarakin ituŋa amisikin ebe erai Yesu Mesia lo adwaritai, abu kiner akiro nu ipu nuka aiwadikaita nuka Aburanian. Ŋun ŋes ebakar ebe erucokina eitabo loka Matayo kede aiwadikaita nuka Aburanian ka Ayonanin da. Na isiomia jo eitabo loka Matayo, kisisiau nu ikamunitos apedorosio nuka Yesu, kwape ekeruman loka ajakanut naka Daudi. Itacaunitai aisisianakineta nuka Kristo ka ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Marako. Abu Marako koraun atupiton kia Yesu korai atumunan lo eboie keda atotoke ko Yerusalem. Aminasi inacan aitosom ekecere kanu eriamununeta ka apakio nuka ikiyakia. Karaida mam Marako aupa nanasi keda Yesu noi, aminakinit ŋes aupa keda Petero, Paul ka Baranaba onaceke. Eŋarakinit ŋesi Paul keda Baranaba kotoma aswam naka alimonokin. Alosenete kes alimonokin aiboisio nu elwaka kwape nat Babulon keda Rome. Aticapak abu Marako kiwadika nu ikamutos Yesu na ajar ŋesi Rome, kidiŋ okaru 605. Abu koraun eijiri lo iwuniet lo apotu Ikristayon lu kolo kodumutu. Karaida iwadikata Marako akiro nu ipu nu ejaas oitabon ice luka ejiri, ejaas akiro ace nu itegelikina nu iyatakinit ŋesi. Kwape aanyunet, ewadikata ŋesi eitabo lo ne ejaas ituŋa lu mam eraas Iyudayan ka noi noi Iromayun. Abu Marako kitetem akiro nu ikamunitos inonosio lu mam Iromayun arai bo ituŋa lu mam araas Iyudayan ajenete. Aticapak edumakinit ŋes akiro nu ewadikai ŋesi ne ejai Petero, lo abu koanyunite akiro nu atakanunitos. Ijeni oni nu aanyunit Petero kotoma akiro nu ewadikata Marako nu ikamunitos aswamisio ka epone lo apupio Yesu. Ejaatar eitabo lo kede isulai 16, ido ŋes euriana kakere koitabon iwoŋon luka Ijiri. Itetemit eitabo lo akiro nuatakanunitos kokar 29 kitoni 33. Esula losodit toni 10 itetemitos nuka alimonokin naka Yokana Ekebatisan, ka aibatisao naka Yesu kocor Yordan. Ido itetemit Marako alimonokin naka Yesu naka ikar 3 keda atutubet. Itetemitos isulai ŋun nuikamunitos epone lo aseuna Yesu ikiyakia, aumonokineta nueswamata ŋesi, keda epone lo ayaitor ŋesi ituŋa ejok. Isulai 11 toni 15 itetemitos aswamisio kea Yesu kosabiti loka awasiak akwap, epone lo ekamunere ka aiyara ŋes. Ijeni kereka jo? Aticepak Marako ŋes etelepat lo abu koker awosikin ekiegoe katiboŋ na ekamunere Yesu. Iŋetakini, isulai 16 itetemitos nuikamunitos aŋor auni nuapotu koraut nusodit ajen ebe itajarunitai Yesu. Neisiomia jo eitabo lo, isisiaun jo epone lo abu Yesu itosoma akepedor aitaŋaleuna luadekak, aitajarun lukatwak, ka aisinapikin ikwamin. Epone lo apodokinitor ŋes ituŋa keda aitim, kede epone lo eswama ŋes akote naka Papa ke. Itodunit ŋin epone lo ebunia ŋes aipuga kwape Ekabaka loka ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Luka. Arai Luka emukian ituŋa. Kwape ka Marako, mam Luka arai ediope kokiyakia 12. Bobo da, mam Luka anyarakina kwape ekajenan lo aanyunit akiro nuka Kristo. Abu koraun ekesisian aticepak kaulo yes atwanare. Aupanarosi ŋesi keda ekiyakia Paulo alimonokin. Itetemit eitabo lo akiro nuetakanitos kokaru lo 3 kiton 33. Iwadikata ŋes eitabo lo kotupit atuputupanakineta nuka akiro. Itegelikina nepeta akiro 61 koitabo kalo, kane ejaas aiwadikaeta ace nuka Ijiri. Eitabo loka Luka bon idumakini jo aumonokineta akanyape nuka Yesu. Itosomata Luka akiro nuedepatos 400 nu ticepak etosoma okamukian. Luka ŋes itetemit nuka etuŋanan lo elelebikin atapon, keda nuka amuran kia Petero ebe ejaatar eimidi lo epol. Aticepak iwadikata Luka eitabo ke ko Kaisarea, ido koyenitete Paulo kaŋina. Karaida aibwaikinit akaulo naka Marako, Luka ŋes lo iareit aiwadik akiro nuka Ijiri. Aiyatakin ajaut keda akiro nuka Ijiri loka Matayo, abu Luka kiŋitiŋit ajenak luaanyunitos akiro nuka alimonokin naka Yesu, keda asiomenenei bobo ŋes aiwadikaeta nukoloŋ. Ejaatar eitabo lo kisula 24. Esula losodit ka loiareit itetemit akiro nuka aurio naka Yokana Ekebatisan ka Yesu. Kwape eneritor emalaika, Elisabet euruni Yokana, Mariam euruni Yesu akaulo nepeta ilapio 6. Ijeni kereka jo ebe Luka bon iwadikata akiro nuka Yesu naarai ŋes ikar 12. Aticepak edumakinit Luka akiro ŋun neejai totokia Yesu, Mariam. Isulai iuni itetemitos akiro nuiŋarakinete aitejenun apak na ageuna Yokana Ekebatisan ka Yesu alimonokin. Nuepolok bobo, itodunit eitabo lo nelomutor Yesu ageun okale kec a Mariam, ekabaka Daudi, kitoni neejai Adam. Isulai 4 toni 9 itodunitos ageunet naka alimonokin ka aitaŋale naka Yesu, aitelekarit ko Galilaya. Mam Luka iwadikata epone bon lo etaŋaleo Yesu ituŋa, konye iwadikata ŋes nuikamutos amina naetodikinit Yesu ituŋa luetaŋalei ŋesi. Isulai 6 itodunitos akaulo ailip akuarekia epone lo aseunia Yesu esisiak ake 12. Kosula 9, abu Yesu kijuka esisiak ake 12 alimonokin ka aitaŋale luadekak. Kosula 10 kiton akidiŋot naka isulai 19, itetemitos noi akiro nuatakanutos ko Yudaya keda Perea. Abu Yesu kiyatak enaba loka alimonokin kopone loka aijukar esisiak 70 alimonokin. Awaragata naka edunyet lo Samaria keda awaragata naka esapat lo awoliorit, arai lo ecanicani iboro ke, ejaas oitabo loka Luka bon. Aŋeset naka isula 19 toni naka isula 23, itodunitos alimonokin naka awasia naka Yesu keda akiro nu ikamunitos atwanare ke. Isula 21, itodunitos adwarata naka Yesu naka amudiaro nako Yerusalem ka akiro nu ikamunitos awasia naka akwapin. Iyatakinit Luka ebe ejaunos adekasine, akiro nu mam iwadikatai oitabo loka Matayo arai Marako. Itodunit esula loka awasia nu ikamunitos ajarun naka Yesu. Luka bon iwadikata nu ikamunit adoka naka Yesu toma akuj. Ne isiomia jo etabo loka Luka, koany epone lo akokakinitor Yesu alimonokin ka aitutor luce da alimonokin, epone lo itetemitor ŋes iboro lu itodunitos apakio nuka awasia, kede epone lo itodunitor aitaŋal ke nu ebeit ŋes aitodolikin kotoma ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Yokana. Naperiŋa Yokana erai esapat, adonyete ŋesi kede onace ke Yakob itiban lu Ikasiragaria, karai naka aŋol nako Galilaya. Konyarar Yesu kes araun ikatupitok ke. Akaulo naka aleleŋ kokaru loka 31, abu Yesu koseu Yokana araun ediopet kokiya ke 12. Amina Yesu Yokana kwape ediopet kopapero ke, ido abu kodakak ŋes epil loka aidar Mariam toto ke. Eitabo loka Yokana ŋes loka awasia koitabo nuoŋon luka Ejiri. Iwadikatai nepetai kokaru lo 88 ko Epeso. Nepeta ikar 65 akaulo na atwania Yesu. Apakio ŋun ŋes etodolikinor adwaratait naka Yesu na ikamunit amudiaro nako Yerusalem. Eomitai ebe inerit eitabo lo akiro nu edolito 92 kotoma ŋin kwatat, nu emameete koitabon ice luka Ejiri. Inerit Yokana akiro nu ipu nu ikamunitos amen adepar ikewadikak ice luka Ejiri. Eitabo loka Yokana ejaas isula 21. Esula losodit, itetemit nu eswamai Yesu kotoma akuj eriŋa ebuno toma akwap. Itijenunite ebe Yesu ŋes abu Yawe kitosom asubun iboro kere. Enyaritai Yesu Akirot, itacaunit na ebe erai ŋes eraban loka Edeke Yawe. Isula 2 kitoni 6, itetemitos nu ikamunitos alimonokin naka Yesu na abu kodau nepeta ikar 2. Isula 2, itetemitos nu ikamunitos aumokinet na sodit na abu Yesu kiswamau kopucit lo ajai Kana, ne adaunor ebino, abu Yesu kitara akipi ilitai 380 ebino lo ejijim. Araas akipi nu nu ajaas amotia akanyape nuka amor, abu aumokinet na kitigogoŋ eyon naka ikesisiak luka Yesu. Isula 6, itetemitos epone lo abu Yesu kitani ekodet loka ikiliok nepeta 5000, kogitar aŋor kede idwe. Isula 7 kitoni 12, itetemitos nu ikamunitos akiro nu apotu kotakanutu eroko aleleŋ naka ekaru loka 32. Abu Yesu koloto Betania kosodi aitajarun opapero ke Lasaro. Karaida edaunit Lasaro aparasia aoŋon etwanit, abu Yesu kopeda aitajarun ŋes. Isula 12, itetemitos epone lo alomara Yesu Yerusalem kotoma aipikor. Abu ekodet kiworo kobala ebe, "Kilipit, kitajarai, isirereŋitai ŋol lo ebuni kokiror loka Yawe, Ekabaka loka Isirael." Isula 13 kitoni 19, itetemitos akiro nu apotu kotakanutu kapaaran naka Nisan 14, kokaru loka 33. Abu Yesu kinumnum epucit loka aleleŋ nepepe ka ekiyakia ke ko Yerusalem. Ijeni kereka jo? Kotoma oitabo loka Yokana, idumuno akiro nu itegogoŋitos ebe abu Yesu kinumnum epucit loka aleleŋ irwan aŋon ka apakio nuka alimonokin ke. Itodunitos nu ebe abu Yesu kodau kotoma alimonokin ke ikar 3 katutubet. Kanu aitodun eitasono kopucit ke loka awasia loka aleleŋ, abu Yesu kilot akeja nuka ikiyakia. Katiboŋ ŋin, abu Yesu kotema atiar, "Kainakini yes aicorakinet nakitetet ebe, kominanaros kwape abu kaminar yes." Arai ecorakinet na nakitetet naarai ebusakinit ikesisiak aitodun amina naepol noi. Isulai 17, itodunitos ailip naka Yesu nakawasia kanuka ikesisiak. Akaulo kaŋun, koman ikaru loka Getesemane, abu Yesu kolimor mama ejaas isirikale luaponitos aikamar ŋes. Bobo da, abu koŋirik aitican kiton atwanare kanuka ituŋa. Isula 21, itetemitos epone lo abu Yesu kitaanyukinor ikesisiak ke irwan apu kapakio nuegelegela. Naisiomia aja ejiri loka Yokana, kisisia epone lo abu Yesu kitodikinio namin, aanyunet ke naka itasono, ido ebe erai ŋes Mesia, Ekabaka loka ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka aswamisio. Ekewadikan eitabo loka Luka ŋes iwadikata eitabo loka aswamisio. Esula losodit kiton lo 12 netos nuka aswamisio nuka ekiyakia. Esula lo 13 kiton lo 28 netos nuikamutos Paul. Naarai apotu Luka kouparos ka Paul naalosi ŋesi, abu do Luka cut kosesen nuesomasi kosodi aiwadik. Ejaatar eitabo loka aswamisio keda akiro nuikamutos ageunet naka atukot naka Ikristayon, keda epone lo anyanyaror. Ikoparit eitabo lo kotoma akiro nueŋetakinitor ejiri loka Luka. Tetemit eitabo lo akiro nuesomasi adaun nepet ikar 28. Ameun okaru lo 33 nadokara Yesu toma akuj, kiton nepet 71. Koroko Paul eyenene kidarite Kaisar airar aimonyo ke. Iwadikata ejiri loka Luka keda eitabo loka aswamisio nepepe. Ido itabon lu kere iwadikatos akiro kec mama ejai Teopilo. Ijeni kereka jo. Iwadikata Luka eitabo ke mama ejai Teopilo konye ate ŋes loka ibuses kere. Itodunitos ŋun ebe arai Teopilo epugan lo ajenara. Konye mam bobo Luka abu konyara ŋes loka ibuses kere koitabo loka aswamisio. Itodunitos ŋun ebe abu Teopilo koraun Ekristayot lo icasit. Ejaatar eitabo loka aswamisio keda isula 28. Kosula losodit, abu Yesu kolimok ikiyaka ebe eraunos kesi ikajenak kiton osaŋe loka akwap. Kosula iare iwadikata ebe ko Pentekoste okaru lo 33, aponi kobukokin esisiak luedolete 120 Emoyo Lokalaunan. Akaulo kaŋun, apotu ituŋa luedolete 3,000 kibatisaunos. Itetemitos isula 3 toni 9 epone lo alimonokinata ikesisiak keda atitiŋ ido kisomaete aumonokineta. Karaida terekina kesi keda areyo naepol noi, apotu kesi koweas akiro nuikamutos Ekristayone. Aponi koyar Ekristayot Stepan kanu aiyuun ke. Abu Saul kosesen ido kitojok aibiribirio naka Stepan. Konye apakedit, abu Yesu kitaanyukin Saul korot lo ebei Damasiko. Kanepe kanen koraun Saul Ekristayot ido kijulete ekekiror araun Paul. Isulai 10 toni 11 ineretos apakio nuajaar esisiak ainapakin naapolon noi. Abu yau ekisipedo Petero alimonokin imo, kes ituŋa lu mam araas Iyudayan. Kotoma alimonokin kana, aponi kipopoun akirot ebe Ikristayon, apoloke ikesisiak luka Kristo. Kosulai 12, abu bobo areo kojaun. Abu Kerode kicorak aario naka Yakob keda aenio naka Petero lo abu emalaika kolacak ekaulo. Isulai 13 toni 21 inetos irotin luetorit ekiyakia Paulo. Kotoma alimonokin ke, abu Paulo kitoro Kupro kiton Asia nadidi. Abu bobo ŋes koboŋ alimonokin ameun ko Asia nadidi kiton Makedonia aimoriarit Yonan. Aboŋoret naka Paulo nakiuniet, erai naabu koŋetek nepeta ikar 4 ko Yerusalem. Abu Paulo kiwadik ibaluan 6 ka apak na eyareikinio ŋes ka aiunikin aboŋor alimonokin. Kotupitete eitabo loka aswamisio, eomit ebe abu ekiyakia Paul kirimok elimonokin nepeta adaun amairon 10,000. Isula 21, inetos nu ikamutos aikamunio naka Paul ko Yerusalem. Isula 22 toni 26 inetos aosia naka Paul. Aponi kitobwai ŋes kama ejai Pelikis, Pesito ka Agiripa lo iyareit. Kotoma aosian ke, abu Paul komonyak Kaisar, ekapolon loka Iromaen ka apakio kaŋun. Isula 27 toni 28 itetemtos alosit naka Paul ko Rome ido abu ateker kobwaŋa. Eŋetakinit aswamisio keda akiro nu ikamutos aenio naka Paul ido kidarit atubokinio ko Rome. Karaida aenitai ŋes, abu Paulo kinyikok alimonokin ka aidaris. Na isiomia jo eitabo loka aswamisio, kowany epone lo ainakinere ikiyakia apedor naka Emoyo Lokalaunan. Epone bobo lo apotu kesi kinyikokinata alimonokin kotoma Areo keda epone lo apotu kesi kopedorata aosian, kanu ainyikokin alimonokin akiro nuka ajokak nuka ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Iromayon. Eitabo loka Iromayon ŋes lo sodit obaluan 21 luka iwadikaeta nuka Ayonanin. Ekiyakia Paulo ŋes iwadikat ibaluan 14 aimoriarit Iromayon. Aticepak kokaru 52, ageuna Paulo alosit ke na iuniet kwape emisionari. Ko Korinto, nepeta okaru 56, ewadikaria Paulo ebalua ne ejaas Ikristayon ko Rome, ere lo mam ŋes adolitor. Ejaatar eitabo loka Iromayon keda isula 16. Kosula lo sodit, abu Paulo kitajana epudike loka alosit aipejokin Ikristayon ko Rome, tetere kesi isinyikonokinos bonik kabonik. Abu bobo ŋesi kitaco ebe, erok iponesio luka ituŋa luka akwapin, naarai idelelet iponesio luka Edeke kotoma osuban ke. Ijeni kereka jo, ebe itosomata Paulo terekio kanu aiwadik ebalua lo, aticepak nacipo ibe abu koyaŋa ebalua lo Rome, arai mam ŋes inyamarit ituŋanan yen abu oyaŋa ebalua ŋol. Esula lo iyareit itodunit ebe mam Edeke etiakatiaka ituŋa. Etubokinio Iyudayan keda imokere nepepe. Kosula 3 ka 4, itetemit Paulo ebe itejenari yau Iyudayan arai Iyonanin kwape ikadolito kanuka aiyuun, kosodi ŋesi aitosoma aanyunet naka Abraam. Ajai Abraam koro kapakio nu ejaikinere Musa ikisila, ido koro kapakio nu ejaikinia Yesu aijar ke. Karaida ejai ŋun, abu Edeke kimarak Abraam kwape ekadoliton kanuka aiyuun ke. Kosula 5 ka 6, abu Paulo kolim ebe abu Adam kodiaka kane ejai Edeke, irumunete ituŋa kere adiakar katwanare. Erot ediope bon lo edumunia na itajario ŋes aibwaikin aiyuun ne ejai Yesu. Kosula 7 ka 8, itetemit Paulo epone lo itodunitotor ikisila luka Musa adiakar, ido ebe mam Ikristiano kwana etupitos ekisil loka Musa. Kosula 9 keda 10, itetemit Paulo epone lo eraunotor ituŋa lu ejaas keda aiyuun idwe luka Edeke, karaida elomutos kesi kakwapin ace. Kosula 11, abu Paulo itosoma aitupuset naka Eseitun. Itupusitai Iyudayan lu apotu oŋeroto Mesia kwape atenekin nu apotu kobilaros. Atenekin nu aponi korucokinai Oseitun ŋes Ikristiano lu mo. Kanu araun atutubet naka ekitoi, ibusakinit ituŋa kere aiyuun Yesu lo erai aliasia nuka ekitoi. Kosula 12 ka 13, abu Paulo kicorak Ikristiano aminanara ka ainapakinak ituŋa kere, keda ayoŋit ka ayaitok luka apugan. Kosula 14 ka 15, icorakinit Ikristiano ainyain atubonokin luce konye aigaŋ ŋun lu ekalanyaka. Kosula 16, abu Paulo koŋetak keda aisinyikokinet ka ayogan, ido abu ŋesi imarimar ikiro erai luka inacan 26. Na isiomia jo eitabo loka Iromayon, kowany epone lo mam Edeke etiakatiaka ituŋa, epone lo ibusakinitor Ikristayon araut lu inapakina, ka epone lo idumuna naosikinio kane ejai adiakar ka atwanare kitodo na aiyuun kanuka Yesu, Ekabaka loka ajakanut naka Edeke. Aitegear Ikorinton losodit. Abu ekeyaka Paulo kiwadik ebala lo mam ejaas Ikristayon luko Korinto, erai lo apolon. Eboie Paulo ko Korinto kotoma aboŋoret ke na iyareit naka alimonokin ke, ido abu iŋarak aitegear atukot. Kotoma aboŋoret ke na iuniet naka alimonokin ke, na ajaar ŋes Epeso, aponi kijukakinai Paulo ebalua keda akiro nukarokok, nu ikamunitos atukot nako Korinto. Arai nepetai kokaru loka 55, ŋes iwadikator Paulo eitabo loka Ikorinton, kanu aiteten akiro ŋun. Ejaatar Ikorinton losodit keda isula 16. Kotoma osula losodit kiton lo iwoŋonet, itetemit Paulo epone lo apedorete inacan luko Korinto, aitemokin aomisio nuka atiakatiaka. Itetemit Paulo ebe, mam erai ituŋanan yen irai, arai bo yen icocoi ŋes epol, naarai Edeke ŋes itopoloe. Kosula lo ikanyet keda lo ikanyetape, inerit Paulo nu ikamunitos adoteu. Ajai ekadiakanaran lo mam akoto aitoronikin kokidiŋ kec. Ebusakinit alemar etuŋanan ŋol kanu aiyuar atukot. Icorakinit atukot ainac adoteu. Esula lo ikanyetaare, ijaikinit aicoreta mam ejaas ŋul lu edukokina, ka ŋul lu mam edukokina. Kosula lo ikanyetauni toni lo itomonet, isisiauni oni ebe, ibusakinit oni aipal iboro lu eminakinit oni aswam, tetere mam oni ituguikini luce, arai bo aimik kes acamun abeit. Ijeni kereka jo, etolosi abolobol naka akerit akaulo naka ikar iarei ko Korinto. Abu Paulo itosoma aitupuset ŋin na ajenete inacan kanu aitacaun ebe ibusakinit inacan luko Korinto ajaut keda amunokina ka atitiŋikin. Kosula lo 11, ijaikinit Paul aicoreta nu ikamunitos inyamat luka Ejakait luka atiboŋ. Kosula lo 12, itupusit Paul atukot keda atutubena nuka akwan, kanu aitodun ebe ejai ŋin ituŋanan ajokis kotoma atukot. Iyalami Yawe na isoma oni nepepe keda luce ka aimorikikina. Esula lo 13, itetemit nu iswamai amin, ka nu mam amin iswamai. Esula lo 14, itetemit ebe ibusakinit airiamuneta kotoma atukot, korasi nu iswamao kotoma ainapeta ido kojai ainapakina. Kosula lo 15, idumuno oni aitogogoŋoret ebe ejaun ajarun. Inerit Paulo nu ikamunitos aduereta nu apotu itodolikinos. Nepepe keda akiro nuka ituŋa lu apotu koanyutu ajarun naka Yesu. Itetemit ŋesi ebe ipikorio adiakar keda atwanare kotoma alucet naka Yesu Kristo. Kosula lo 16, icorakinit Paulo epone lo ebusakinitor ailem ainanakineta kanu inacan lu icanasi ko Yerusalem. Ne isiomia jo eitabo loka Ikorinton losodit, koany epone lo ibusakinitor Ikristayon asalakin eraasi lu imorikikina. Epone lo ibusakinitor Ikristayon atupit aicoreta nuka Yawe. Ka epone lo ibusakinitor oni aiyuun nu ikamunitos ajarun naka Yesu, kanu adumun arereŋusio nu eyaun ajakanut. Aitegear Ikorinton lo iyareit. Iwadikata Paul Ikorinton lo iyareit ilapio idis akaulo na adumun atukot ebalua ke losodit loka Ikorinton. Aponi ijukara itito Korinto atukokin ainanakineta kanuka aiŋarakin inacan ko Yudaya, keda aticapak aanyun epone lo apotu inacan kojaunotor, akaulo na adumun ebalua ke Paulo losodit. Na aboŋoria Tito ko Korinto, abu iriamunos ka Paul, naarai abu Tito oyau eripota loajokan, abu Paul iyalamikin noi kosodi aiwadikar bobo ebalua Korinto. Ejaatar Ikorinton lo iyareit keda isula 13. Kosula losodit, itetemit Paulo Yawe kwape Papa lokaitim, Edeke da loka aitalakar kere, lokitalakaron kotoma iticanitoi wok kere. Kosula loiareit, abu Paulo kitejenik atukot ebe emina ŋesi kes noi, ido iitunit aicoretait na abu ŋesi ejaik kes obalua ke losodit. Abu ekaronon lo erutaritai atukot ijulakin, ido ebusakinit aitim ŋes ka ainyakun atukot. Kosula louniet, abu Paulo iwadik ebe erai Edeke lopet itaraun ituŋanan ejaanakinan ke. Esula loŋonet, itetemit alimonokin naka aitutuket nakitetet, kwape abaran naka oboro luke lupe. Karaida irai oni iboro luka ilupe luenonok, epedorete akiro nuilimonokin oni ainakin oni aijar naka ikaru kere, ka ŋul da luiirarete. Kosula loikanyet, abala Paulo ebe, kitiŋaikinit isio amina naka Kristo. Arai imisi kon amina naka Kristo, isipedori ŋin oni aijar koipone loisalamikinit ŋes, amina ke ainakinit oni atupakin aanyunet ke. Esula loikanyet ape itetemit ebe Ikristayon edicanen nepepe ka lumam iyuunito, esubit bala aiyanikin emoŋ keda akala ajokot, emunari ŋin aiyuun ke. Esula loikanyetaare ijaikinit atiaketait na aiturur mam ejai Edeke ka aiturur naka akwap. Aiturur mam ejai Edeke ŋes neemisikin itwan aibucaret ke kwape adiakaret kama ejai Edeke, einakini ŋin ŋes ailip aitimio kosodi ejulakin. Egitakini aiturur naka akwapin. Karaida iturur itwan naarai edeleleun adiakaret ke, mam ŋes ekapakin ailip aitimio nepecepeda da. Kosula loikanitaun ka loikanitaŋon, abu Paulo isinyikokin inacan luko Korinto ainyikokin aswam kec naka aiŋarakinit inacan luadoikintos atiokisio ko Yudaya. Ijeni kereka jo, itosomata Paulo akirot naka Yunani naijaanakin aitatami aswam naka alimonokin ka aisisianakin nepepe ka aiŋarakin luadoikintos atiokisio. Ebo, aiŋarakin luejaas atiokisio erai aijaanakin Yawe. Kanuka ikiyakia luka esab, aponi iwadikai akiro nuejaas osula 10 toni 13 kanu alemar aisisianakineta kec. Abu Paulo isitik atukot ebe epedori abeit naka Ebaibul amodiar aiboisio nuegogoŋ, nuka aisisianakineta, aiyuuneta keda aomisio nuka acoa naka ituŋa. Naisiomia jo eitabo loka Ikoriton loiareit, koany epone loitogogoŋia ka loiticasia Yawe ejaanakinak kake, epone loepedoria aitoronikin nabeit aiŋarakin jo adumun edicane ka Edeke. Kede epone loepedototor ituŋa lumam edolito alimonokin akiro nukaajokak nuka ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Igalatian. Abu ekiyakia Paul iwadik ebalua lo, kapakio nualosio ŋes alimonokin, arai bo akaulo naka aboŋun ke naiareit ko Korinto, arai bo Antiokia ere loko Suria. Karaida atapit Paul aitosom ekalani kanu aiwadik ke ebaluan, abu ŋes alopet iwadik ebalua loka Igalatian. Iwadikete eitabo loka Igalatian nepetai kokaru loka 50 kiton 52, akaulo na aurere Yesu. Ijeni kereka jo, arai Galatia ere lokapolon ko Rome, ka aibois na kwana enyaritai Asia nadidi. Atukot nako Galatia newadikakini Paulo ebalua lo, emoriarete ituŋa lualomunitos ko Antiokia ere loko Pisidia, Ikonium, Lusitura, ka Derube. Abu Paulo itosom ebalua lo kanu aiŋarakin inacan amisikin ebe aisisianakineta nuka aiŋal nuikamunitos atupit ikisila luka Musa, mam eraas nuibusakinit Ikristayon atupit. Ejaatere eitabo loka Igalatian kede isulai 6. Kosula losodit, itetemit Paulo epone loejulakinor ŋes anyoun kodini loka Iyudayan, kosodi araun Ekristayot. Abu Paulo isitik atukot naka Igalatia nuisisianakinit ŋesi kes nuikamunitos apukokino naka Yesu Kristo, ido ebe ebusakinit kes atupit akiro ŋun. Kosula loiareit keda louniet, abu Paulo kitetem ebe mam aswamisio nuka ikisila epedorete aitaraun ituŋanan ikadoliton. Enyarit ŋesi ikisila ekeŋarenikinion wok mam ejai Kristo. Erai eyoun Yesu ŋes itarauni ituŋanan ikadoliton. Abu Paul kitijen ebe aur naka Abraam na esumunitai ŋes Kristo ka ŋul da lu epote aipuga kaŋes. Atereikin atukot naka Igalatian ka ationis naka acamun aisisianakineta nuka aisab. Kwenyarete Paul kes kosula 4 kiton 6. Esula lo iwoŋonet, itetemit Paul nu ikamunitos akiro ŋun itosoma akiro nu ikamunitos Kagar ka Sara ka ikeceduwe Ismael keda Isak. Ebwoikinit Kagar keda Ismael Yerusalem nakokwap ka ikeduwe arai bo ŋul lu iboiete kotoma ke. Ebwoikinito Sara ka Isak Yerusalem lokokuju, atukot naka Yawe kokuju, ka ikeduwe, kes ŋul lu inyonyoikinitai ido idwe luka ailajar. Abu Paul ikwenyak ebe mam ibusakinit kes aitosoma ailajar kec kanu aswamaronis. Abu ŋes ijai katiakitait ne ejai kidiŋ aswamisio nuka akuan ka araito nuka emoyo. Ido abu ŋes isisianak ebe nupi iyei jo ŋupe ŋun isaki da. Na isiomia ejai etabo loka Igalatian, koany epone lo epedori Ikristayot araun ikadoliton kotoma aiyuun. Epone lo imedoneta ŋul lu itodunete araito nuka emoyo, kede epone lo etejenunere aure naka Abraam kwape Yesu Kristo, ka lu epote aipuga kaŋes ikaru kere kotoma ajakanut ke. Aitegear etabo loka Ipeso. Arai na sodit ekiyakia Paul abunere ore loka Epeso otoma alimonokin ke na iyareit, nepe tokaru 22. Ido aupasi keda Akwila ka Apirisikila. Akaulo na apak edit, abu Paul oboŋo inyeini Akwila ka Pirisikila elimonokinete ka aisisianakin. Konye kaboŋoret na iuniet, abu Paul iboi ko Epeso nepepe adaun ikar 3, odunyakinit noi alimonokin ka adukun edicane nepepe kainacan. Ekaulo nepepe okaru 26, abu eyakia Paul iwadik abalua ne ejai atukot naka Epeso, iwadikata ŋesi ko Rome, na ajari ŋesi aidaris idarit atubokinio. Ejaatar etabo lo keda isulai 6. Esula lo sodit, itetemit ebe itemokinit Yawe eyaitene ke, arai ebe epone lo ipuga ŋes isuban ke. Kotoma eyaitene ke, ŋun lu eseunit aloiset toma akuj ka ŋun lu esalete toma akwap, imorikikinos nepepe ka Yawe kotoma Kristo. Kosula lo iyareit, itupusit ekiyakia Paul ikisila luka Musa keda arwatata na etiakit Iyudan kadaimo. Abu atwanare naka Yesu Kristo olema aitutuket naka ikisila kosodi kotiyai karwatata na atiakit Iyudan kedaimo. Kosula lo iuniet, abu Paul olim nu ikamutos ayeya naka Kristo, kosodi aitetem ebe erai akote naka Edeke aseun ituŋa da lu eraasi mo aipuga keda Kristo toma akuj. Ijeni kereka jo, ajaatar ere lo Epeso ka eyekalu lo apolon noi lo amaira adeke na anyaritai Aratami. Kwape ne tere kotoma aswamisio esula 19, arai aswam naka atata epwesa ko Epeso na adumanakin ikeswamak abilai nuka epwesa nuka Aratami ameda na apol. Kotoma alimonokin ke na abu odau nepetai ikar 3, abu Paul kitoro na aima aputosia. Ekaulo, apotu ituŋa lu ipu ojalata aima aputosia osodete aiyuun. Kanu aŋun, apotu nu esomaete aputosia onyunyurikinos noi ido kocelata. Kosula lo oŋonet, icorakinit ituŋa luka Epeso alacar etuŋanan lo kolo, kwape ajaatar iponesio kec lu sodit, kosodete ainap etuŋanan lo kitetet lo kesubio kotoma akote naka Edeke. Kosula lo ikanyet, abu Paul isinyikoki inacan lu Epeso alosenen kotoma amin. Amina na epone ŋon ŋesi na ekotoi okalia. Icorakinit aŋor anonokikinit ikiliok kec. Icorakinit ikiliok aminanen aŋor kec, kwape Kristo da keminar ekanisa. Kosula lo ikanitape, abu Paul itosoma aitupuset naka inapen lu jis, Ido abu icorak inacan lu Epeso ainap luajis kere luka Emoyo. Iŋarakini ŋin kes asalakin emunokinak karaida ejaas atiokisio. Ne isiomia jo eitabo loka Ipeson, owany epone lo ibusakinitor oni ainap etuŋanan lokitetet loka esubio kotoma akote naka Yawe. Epone lo ibusakinitor oni ainap luajis kere luka Emoyo, kede epone lo emorikikina Yawe Iyudayan naka imok kwape ikerumaka nepepe ka Yesu kotoma ajakanut ke. Aitegear eitabo loka Ipilipin. Iwadikata Paulo ebalua lo ko Rome ne ajaar ŋes toma aenio. Iwadikata ŋes ebalua lo nepetai okaru 60 arai 61. Kokaru kalu ageikinete alimonokin ke kwape missionary, abu Paulo kodum aitopoit ko Tiroa. Abu etuŋanan loko Makedonia iŋaiŋa ŋes ebe, kikwaŋun Makedonia, kiŋarakisio. Aso nepetai kokaru loka 50, abu Paulo ka ipaupa ke kogeas alimonokin ko Pilipi, ere loko Makedonia. Abu Paulo itegea atukot ŋina, konye kojai areun apol. Aponi koleai Paulo keda Sila kosodete acakakin kes aidaris, koena akejen kec oloin. Abu Paulo boŋo Pilipi, kosapaili ke louniet loka alimonokin. Etodunit ekebalua aidicanara na ajai kidiŋ ŋes kiinacan luko Pilipi. Ejaatar ebarua loka Ipilipin kede isula iwoŋon. Kosula losodit, iwadikata Paulo nu ikamunitos aenio ke ko Rome, na abu isilosik akiro nukajokak. Abu aanyunet naka Paulo naka atitiŋ kotoma areo, kitigogoŋ iinacan alimonokin akirot naka Edeke katitiŋ. Kosula loiyareit, abu Paulo isinyikok iinacan luko Pilipi aomit aomisio nuka Kristo. Aponi kisiyalamikina iinacan luko Pilipi kanu atakana bala aica kotoma akwapin. Ijeni kereka jo, apakio nuka okau, apotu iinacan luko Pilipi ijukasi Epapurodito, keda ainanakineta kanuka Paulo. Abu Paulo ekaulo ijuka Epapurodito Pilipi, keda ibaluan lu iwadikakit ŋes atukot. Kosula louniet, abu Paulo ikwenya ŋun lu amunokin akuan, naarai apogasi kes ebe eraasi Iyudayan. Abu Paulo kitetem ajokisio kere nu adumunene ŋesi naarai ŋes Eparisayot kwape agasia, kitirian ajo keda arereŋ naka aijen ka araun ikatupiton yenika Kristo. Kosula loŋonet, aponi isitikina iinacan luko Pilipi aisac aiyaloŋ akiro kere, konye kodumutu ainapakin naka Edeke, kotoma ailip, aiŋaiŋa, ka aimal. Abu Paulo bobo isiyalamik atukot kanu aikor kec kanuka ipudesia ke. Ne isiomia jo eitabo loka Ipilipin, koany epone lo itigogoŋi oni luce, arai ititiŋik oni kotoma areo. Epone lo iŋarakinia akirot ka Emoyo loka Edeke oni, aomit aomisio nuka Kristo. Keda epone lo edumuniata ŋul lu ilipete ne ejai Edeke ainapakin naka abeit, idaritos ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Ikolosain. Iwadikata ekiyakia Paulo ebarua lo ko Rome nepetai kokaru lo 60 arai lo 61. Arai ŋin apak nasodit na ipikakinere ŋes aidaris na eenitere ŋes kotogo. Itodunit ebarua lo ewadikakini Paul Ikolosain ebe mam ŋes epejokitor atukot ŋin. Kabeit, arai Epapurasi ŋes etegear atukot ŋin. Konye ajeni Paul inacan ace kotoma atukot kwape nat Apia, Arikipo, keda Pilemon, lo abu ŋes kiwadikak ebalua. Ketubor apak akaulo na etegearere atukot naka Ikolosain, apotu esisianakinak luka aisab kokotos aitapar Ikristayon ŋun keda aomisio nuka aisab. Abu Epapurasi kolot amairon nuipu anyoun ko Kolosai kiton Rome alimokin Paulo nu ekamunitos atukot. Ejaatar eitabo loka Ikolosain kede isula iwoŋon. Kosula losodit, Abu Paul kisinyikok Ikolosain apolor kotoma Omoyo ka aijen nu isisianikini akirot naka Edeke. Kosodi Paul aitejenun nu ikamunitos Okoku loka Edeke kwape aputo naka Edeke lo mam etakani, ekiyai loka isuban kere, ido kotoma keŋ ŋes kesubere iboro kere. Erai bobo Kristo akou naka atukot. Kosula lo iyareit, abu Paul kikwenyak Ikolosain amamut aimakakina akiro nuka aisab ka atupit ikisila luka Musa lu apotu konaŋakisi. Abu Paul kitacau ebe aponi kitanaŋ ikisila luka Musa. Abu Edeke kitosom aibubukinio naka Kristo okitoi kanu alemar ikisila ŋul. Ijeni kereka jo, abu Paul kinerite kotoma Okolosain 4:10 nu ikamunitos Marako ecen loka Baranaba. Abu Marako lo enyaritai Yokana koupakinos ka Paul nepepe ka Baranaba kotoma alimonokin kec na sodit adaun apak na edit. Konye abu Marako kojala kes kosodi aticepak aboŋor Yerusalem ido apotu ŋun kitakadikis Paul. Konye akaulo ikar 12, abu Marako kolot Rome aswam nepepe ka Paul. Kabeit, todunitos ŋun ebe apotu kesi itemokis eŋuŋet lo ajai kidiŋ kec. Kosula lo iuniet, isinyikokit Paul atukot ebe komoenenete nu ejaas kuju, ne ejai Kristo, iboie kakan nakoteten naka Edeke. Elimokinit bobo ekiyakia Paul Ikolosain ebe, kolacas etuŋanan lokolo ka anapakin etuŋanan lokitetet. Ido kisionionoros. Kosula lo iwoŋonet, abu Paul kolimok Ikolosain ebe kicebokinito kotoma ailip ka aimal. Abala bobo ŋes ebe, kineranarasi apaarasia kere kasianut, kokonyite abalaŋ, tetere ijenete kwape ibusakinitor aboŋonokin ŋin ituŋanan. Na isiomia jo eitabo loka Ikolosain, koany epone lo ipedori oni ainyikokin aisisia nu ikamunitos Edeke, epone lo ipedori oni adukun iponesio luka Kristo ka epone lo ibusakinitor oni araut lu esiaka, koiner wok kanoinoi kotoma alimonokin akiro nuka ajokak, nuka ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Isesalonikan lo sodit. Abu ekiyakia Paulo kiwadik ebalua lo ko Korinto, kokaru lo 50, kapak na aboŋoria ŋesi alimonokin ke. Nepetai akaulo na adolunio ŋesi Sesalonika, abu Paulo kogea alimonokin katukosia kec adaun asabato nauni, katipet kitegearete atukot kaŋina. Apotu Iyudayan koreutu apol na abu Paul koyaŋau, kosodete adedeŋanakin ŋes. Abu atukot inyikok alimonokin karaida adaunitos kesi aitwar Paul keda Sila, alosit Beroa. Ejaas eitabo loka Isesalonikan lo sodit keda isulai 5. Kosula lo sodit, abu Paul kisiyalamik atukot kanu aijaun akirot naka Edeke ka aiyalama, ka atitiŋikin atiokisio. Abu ŋesi kolimok Isesalonikan ebe aanyunet kec naka atitiŋikin atiokisio ejenara kotoma Makedonia ka Akaya. Kosula lo iyareit, abu Paul kisitik Isesalonikan nu ikamunitos amina kec, kede epone lo eswamata kesi kagogoŋ aiman abonik tetere mam elaŋirikinete idio tuŋanan. Ijeni kereka jo, aswam naka ekiyakia Paul arai naka aisub iweman. Aticepak asubinene ŋesi iweman kanu adumunia agaŋat. Kosula lo iuniet, abu Paul kijuka Timoteo Sesalonika, aiŋarakin inacan adukonor kotoma aiyuun. Abu do Timoteo koboŋo ne ejai Paul, ka akiro nu ajokak nu ikamunitos epone lo apolot inacan kotoma Omoyo. Kosula lo oŋonet, abu Paul kitalaka ŋun lu atwakiasi luminan akec. Ajarun naka Yesu Kristo ŋes aitigogoŋoret ebe ejarunete ituŋa kere lu ejotoete ikatesin. Kosula lo ikanyet, itetemit Paul akiro nu eponitos koiŋaren, nuka amudiario naka luka asurup luka Edeke, kapaaran naka apolon naka Yawe. Enyarit ŋes ŋul lu etupitos aicoreta nuka Yawe kwape odwe luka aica, kitirian ka ŋul lu eŋerito aicoreta nuka Edeke. Abu ŋesi kicorak atukot acoit iboro lu itakalanyete kesi kotoma aiyuun, ka acamun nu ejok, tetere ilipenenete tiritir, ka aisinyekonokin bonik. Na isiomia jo ebalua lo sodit loka Isesalonikan, kwany epone lo ipedori oni aisinyikokin luce arai kititiŋ oni atiokisio. Epone lo italakaria amuno naka ajarun ka aitogogoŋ ŋul lu atwakiasi imina nakec. Kede epone lo ebunio Yesu Kristo ekabaka loka ajakanut naka Edeke, amudiar lu asurupi kere. Aitegear Isesalonikan lo iyareit. Aponi kiyeŋakin ekiyakia Paulo ewadik ebalua lo ko Korinto nepetai kokaru lo 21. Apak edit akaulo na ewadikara ŋes ebalua ke lo sodit mam ejaas Isesalonikan. Kobalua ke lo sodit, abu Paul kisinyikokin acan aiyapaara, aisomainene nukec ebonik, ka aitaaritoi kakecekanin kanu aigaŋ ikalia kec. Ebusakinit Isesalonikan ainyikokinit atupakin aicoret aitiŋin. Kabeit, ariŋice apodokinitos akiro nuka nuce, ido mam esomainenete kanu aidar ikalia kec. Aiyatakin nen, abu aticepak atukot ŋin kodumunun ibaluan lu asubitos ibala arai ekiyakia Paul ewadikat, arai bo inacan ice, kobalas ebe, adol apaaran naka Ejakait. Ejaatar ebalua lo iyareit loka Isesalonikan kede isula iuni. Kosula lo sodit, isialamikinit Paul inacan kanu aiyuun katitiŋikin kec. Ido abu ŋes itetem ebe ŋun lu etitiŋikinete aitaaritoi, epote adumun aitalakaro na egeuna Kristo aipuga kotoma ajakanut ke ka amudiar luka asurupi luka Edeke. Kosula lo iyareit, itetemit Paul ebe ejaas akiro nu ebeit atakanun eriŋa apaaran naka ayau edoluna. Imoriatos akiro ŋun abuno naka esisianakinak luka esaba keda aitejenunio naka etuŋanan loka epali, egurup loka esisianakinak akiro nuka esab. Etuŋanan ŋoni loka epali itopoloore elopet ebon katukot. Ijeni kereka jo, naarai esiarakin ibaluan lu mam arai Paul ewadikat, abu ŋes iwadika ebe, eoŋ Paulo, ewadika ayogan naka akakan elopet, ŋes aanyunet kotoma ŋol ibalua, ewadika ikwaŋin. Kosula lo iuniet, abu Paul icorak atukot aisac aupa keda ŋun lu itotolikino, aticepak naarai mam kes akotos aswam kakanin kec. Mam ebusakinit inacan ayait lu itotolikino kwape luka asurup, konye adolit aitetenar kesi kwape inacan. Alosikinet ŋes ainakin kes aitoronikin. Na isiomia jo Isesalonikan lo iyareit, koany epone lo itosoma Satan ituŋa lu epogasi keda lu arokok kanu amunar esisianakineta nuka Kristo. Epone lo ibusakinitor oni aisac aupa keda ituŋa lu itotolikino, konye etetenanarete kesi kwape inacan, ka epone lo ibusakinitor oni atitiŋikin aiticanitoi kedatos ajakanut naka Edeke. Aitegear etabo loka Timoteo lo sodit. Iwadikat ekiyakia Paul ebalua ke lo sodit ne ejai Timoteo, ko Makedonia nepetai okaru 21 kiton 24. Itodunit Paul ebe ajai Timoteo Epeso kapakio aŋun. Iwadikata Paul ebalua lo kanu aijaikin atukot nu tupitono, ka aikwenyar inacan acoit aisianakineta nuka isab, keda aisac amina apesan. Ejaatar etabo lo kisulai 6. Kosula lo sodit, abu Paul isinyikok Timoteo asalakin Epeso, kanu aitetenar ŋul lu apotu kopasi kotoma aisianakineta nuka Kristo. Abu bobo Paul kitetem nu ikamunitos aitim naka Kristo. Karaida arai Paul lo arai etatukot, konye abu Yesu kosesen ŋes kwape lo amunono, kosodi aijaikin ŋes aswam naka alimonokin. Kosula lo iyareit, abu Paul kolim ebe ibusakinit ailip kanuka luce, aimoriarit eŋarenok lu apugan, tetere ijanakinak luka Edeke iboiete nepepe ka alimonokin ka ainapakina. Abu ŋes olim ebe erai akote naka Edeke ituŋa kere aitajario, adolokin da ajenun abeit. Kosula lo iuniet, abu Paul imarimar nu ibusakinit onac aitodolikin kanu aijaanakin kwape kimat, arai ejaanakina na atukot. Ijeni kereka jo, akirot na ejulunitai kotoma ayonanin adolokin, erai akepolo ebe aiwopeun ibore. Abu do Paul itodu ebe ibusakinit onac asoma agogoŋ, arai ekoto ŋesi aijaanakin kotoma atukot. Kosula lo oŋonet, iwadikata Paul ebe ebuni apak na epaariat ice kotoma abeit, kosodete aiŋalaar luce. Epote lu einer nuka isab, ka aisisianakin ebe mam ejok adukokin. Abu ŋesi isinyikok Timoteo araun aanyunet naajokan kotoma oiner, oponesio, ka amin. Ido ebe ibusakinit Timoteo ainyikokin aitojokar aisiom ka aisisianakin ke. Kosula loikanyet, abu Paul icorak Timoteo ayait luapolok kwape luapapa, atumunak lusap kwape inacan, amakio kwape nuatoto, ido atumunak lupesur kwape ainacan. Abu ŋesi itetemik Timoteo ebe arai epedor, ibusakinit inacan kotoma atukot aijaanakin amakio nupusor agaŋat, arai ejai aipud ido itodunitos aswamisio nuejok. Kosula loikanyet ape, abu Paul kolim ebe ŋul luisisianakinete akiro nuegelara kotoma aisisianakineta nuka Kristo, eraas luedakununos. Abu Paul bobo kolim ebe konye ŋun luekotos abar ibirokinos acodunio ka atacit, ka aiticanitoi naepol. Amin apesan emunara aiyuun kec ido eyaŋauni ican ka atiokisio nuipu. Itia amin apesan, ibusakinit atupitok luka Kristo araun luekorete, ido ibwaikitos amuno kec neejai Edeke, tetere epedorete adumun aijar naerai aijar obe. Neisiomia jo Timoteo losodit, koany epone loekotor yau ituŋa kere aitajario adolokin da ajenun abeit. Epone loepedorete Ikristayon aisac amin apesan, ka epone loepedori oni adumun aijar naikaru kere naidumunio oni kotoma ajakanut naka Edeke. Aitegear Timoteo loiyareit. Wadikata Paul ebalua lo ko Rome enepete okaru 65. Abu epugan inero ogeu areun Ikristayon, ido aponi oweni Paul bobo ko Rome. Kotoma awenio ke nasodit, ayentai ŋes kotogo. Konye do kapak kana apotu ibore orokiaros noi, ayenitai ŋes keda irikoi ido koyapie ŋes atwanare. Iwadikata Paul ebalua lo kanu aisinyikokin Timoteo aitunyonokin ainakinet naka Edeke, nadumuni ŋesi kanu asalakin itojokarit Edeke, keda Timoteo akerit emiel loka atumun. Eitabo loiyareit loka Timoteo ejaas isula 4. Egeit bere Paul kobalua ke aisinyikokin Timoteo, lo aticepakaro kajai Epeso. Ido inerit Paul ebe apotu inacan ice luka Asia iboŋokis ŋes epur, konye esialamikinit ŋes noi Onesiporo, lo abu inyikok amote ŋes ka aisinyikonokin. Kosula loiyareit, abu Paul olimok Timoteo aisisianakin inacan lumunon akiro nuesisianakinit ŋes Timoteo. Ido abu ekiyakia Paul kicorak Timoteo ainac ipegeta luka abaŋanut, ka lumam aisisianakinio naarai euriet ijiisio. Ijeni kereka jo, ebalua loiyareit loka Timoteo ŋes loka awasia koitabon 14 loewadikai Paul nepeta adaun ikar 15. Koitabon aŋun, iwadikata ŋes nepeta itabon 5 kaidaris ko Rome, ido iwadikata ŋes eitabo loka Iburania naticepak eroko arai akaulap akedit nalacakinere ŋes kaidaris. Kosula loiuniet, abu Paulo kodwar epone loejaunotor iponesio luka ituŋa ka aparasia nuka awasia. Kosodi abu ŋes kisitik Timoteo ebe ŋin kirot naiwadikatai erai naiyeŋakinit Edeke, ido epedori aitocoun ŋes kiton aitajario. Abu bobo Paulo kolim ebe ereuno ŋul kere luekotos aijar kayoŋit Edeke kotoma Kristo Yesu. Kosula looŋonet, abu Paulo kolimok Timoteo ebe ekoto ŋes alimonokin keda adunyanut, naarai eponitos apakio nueŋeriot ice abeit, kosodete aitoikin akikec neejaas aisisianakineta nuka esab. Kanu aitodun ebe ayapu atwanare ke, abu olimok Timoteo ouparosi ka Marako aanyun ŋes. Naisiomia jo eitabo loka Timoteo loiyareit, koany epone lo abu Paul karaida ayapie ŋes atwanare, itodun apodokinit luce kanoinoi Timoteo lominata ke. Epone lo ebeitor areun ŋul lueyoŋitos Edeke, keda epone lo ipedoran aitodolikin alimonokinok kwape ka Paulo ka Timoteo edaritos ajakanut naka Edeke. Aitegear etabo loka Tito. Iwadikakit Paul ebalua lo ne ejai Tito, nepetai okaru lo 61 toni 64. Aticepak iwadikata ŋes ebalua lo ko Makedonia, akaul na aenio ke na sodit ko Rome. Ido akaulo na aenio ke, abu Paul ijaanakis nepepe ka Tito ko Kurete. Kenyou Paul abu Tito kosalak Kurete. Abu Tito kotereikinos keda ainiŋosia ko Kurete. Ajanar ituŋa lu aiboisit aŋin kanu airodo luce, akalanyanut, ka anyamanut noi. Ido apotu iponesio ŋul omunasi ice da kotoma atukot. Aso kobalua ke, abu Paul olimok Tito aitemokin ationis ŋin kotoma atukot nako Kurete, ka adakakin ice aijaanakin kwape imakio. Ejaatar etabo lo keda isula iuni. Itodunit esula lo sodit iponesio lo ibusakinit inacan ajaut kanu araun imakio. Kosodi Paul alimokin Tito aitorono kadede ŋul lu eutas aitapaar inacan. Emoriaritos ŋul ituŋa lu epali, lu eneras akiro nuutai, ka lu eketakini ebe ibusakinit akepio. Kosula lo iyareit abu Paul itodu iponesio lu ajokak lu ibusakinit inacan ka inacan aimoriarit ibulesin ajaut. Abu Paul isinyikoki Tito kopone lo alimokin ŋes einer ka aswam kapolou kere, kede ebe, kinyek idio tuŋanan aimen jo. Ijeni kereka jo, kwape itodunitor aijaanakin ke kwape ekayaito na atukot, arai Tito lo apedorio aijaikin ayait akiro arai aswam na ationo, arai lo atitiŋ, lo ecasit, lo amina, ido ajen ejok epone lo itodolikinete aswam. Ido amuno Paul ebe ebuni Tito aswam jokan ko Kurete. Kosula lo iuniet, abu Paul kolimok Tito aisitikin inacan anonokikit ikayaitok lu apugan, araut lu ecobe, aisac iceleta, ka aitodikin ituŋa kere aiyapepera. Ido abu Paul icorak Tito ainac ipegeta lu abaŋaanut, ka ijiisinei kanuka ikisila luka Musa, ka iŋere yen ekot agitara. Ne isiomia jo etabo loka Tito, koany epone lo ibusakinitor imakio aitemonokin akiro kotoma atukot. Epone lo iriun Emoyo Lokalaunan ituŋa lu egelegela toma atukot ka aiŋarakin kes adumun iponesio luka Kristo. Kede epone lo ibusakinitor ŋul lu ijaanakinete Yawe aisac iponesio lu arokok luka akwap naka Satan. Aitegear etabo loka Pilemon. Iwadikakit Paul ebalua lo ne ejai papero ke ka onace ke Pilemon, lo eboie kore loko Kolosai ko Asia na didi. Iwadikata ebalua lo ko Rome nepetai okaru 61 arai 61, ido inera nu ikamunitos ebulesit ke Pilemon, lo anyaritai Onesimo, lo abu koker. Abu Onesimo iriamunos keda Paul ko Rome, ido abu koraun Ekristayot. Ejaatar eitabo lo kikokoron 25 bon. Abu Paul itegea keda ayogan Pilemon, ka inacan lu atukot na iriamunun itogo ke, aimoriarit Apia keda Arikipo. Abu Paul olimoki Pilemon ebe, Onesimo, lo arai ebulesit lo amama ajokis, erai kwana onac otoma atukot. Ido akototi Paul Onesimo asalakin nepepe ka ŋes ko Rome apak na edit. Konye mam Paul abu iketakin aitasalakin Onesimo, komam Pilemon ecamakinit. Abu do Paul kolimok Onesimo aboŋor ne ejai Pilemon, alosit na ayaŋaikin ikilomitan lu adeparete 4,000. Kanuka amina naka Ekristayoni ka epaperoni kec, abu Paul iŋaiŋa Pilemon aijaun Onesimo, mere kwape ebulesit lo abu oker, konye kwape onac otoma atukot. Abu Paul iwadik ebalua lo kakekan elopet, ibore yen mam nes atapit aswam. Ijeni kereka jo, ebalua loka Pilemon ŋes ebalua ediopet bon lo iwadikakit Paul ituŋanan idiopet, kanu ikamutos akiro nuka aiyeyea. Kobalua kalo, elimokinit Paulo Pilemon asesen Onesimo kwape ebulesit lo erai kwana onac. Abu Paul itejen ebe, Emunokinia ŋes ebe ebuni Pilemon aswam nuajokak adepar nuelimokinitai ŋes aswam. Neisiomia jo eitabo loka Pilemon, koany epone loipedori oni amunokin einacan awok. Epone loetoduna Paul aitasono kopone lomam aitutub aswam numam ŋes ebusakinit. Ka epone loabu ŋes itodunia asianut ka aitimonut iponesio luibusakinit oni kere aitodun. Aitegear eitabo loka Iburanian. Iwadikata Paul ebalua lo nepete okaru 61, aticepak asalit apak naedit eroko elakakina, arai bo akaulo nalakunere nesi kawenis ko Rome. Itebeikintai Ikristanon luaraasi Iburanian lueboiete ko Yudaya. Luipu kakesi araasi Ikristayon adaun ikaru luipu, konye kotoma Omoyo, ice kakesi asubitos bala ipudas akile kwabo mere inyamat luenyakao, apotu nuka yaut ationis kotoma aiyuun kec. Naarai asurokintos eŋarenok ka egaŋitok luka idinin luka Iyudayan aiyuun kec. Aticepak epegasi luasurupi lu kobalas ebe, emamei Ikristayon idiobore kere yen ebwoikinit aima kec. Konye Iyudayan ajaatatar iboro kwape nat eyekalu lo amwekimweki, isasedotin, asuban nuka itiaŋ, ekisil loka Musa, kede einono lo ageuni kaparasia nuka Abraham. Abu Paul kiwadik kosodi alimokin Ikristayon luaraasi Iburanian aitogogoŋ aiyuun kec kotoma abeit naka okuju na ikamunit Kristo, apotu ainapeta nu oinakis aima naka Ikristayon aitelekar ŋin naka ateker nako Isirael. Aticepak abu bobo ebalua lo, loewadikata Paulo iŋarak Ikristayon luaraasi Iburanian luaroko etupite ekisil loka Musa ajenun nuiswama. Ejaatar eitabo lo loka Iburanian isulai 13. Ageun osula losodit kiton louniet, itetemit eitabo lo adoketait naka Yesu naikiara. Ikiara adoketait naka Yesu adepar naka imalaikan ka naka Musa da. Kotoma osula loŋonit iton loitomonet, itetemitai Yesu kwape esasedoti lopeti kotoma akuj, ikeikina adepar isasedotin lumam edolito luka Iyudayan, luejaanakinete koyekalu. Itia isasedotin ŋun edolit Yesu, ido komam adiodiakar kere. Ajai isasedotin luka Iyudayan aswam asuban kaŋin paaran, kanu aronis naka ituŋa, ido eswamaete asuban nuka itiaŋ luadit ameda. Abu Kristo koloma toma akuj, tetere ŋes elope einakin akeijar na ituŋanan loadolit, mam ejai Edeke kwape alucet naka awasia naka apaarasia kere. Eyauni bobo alucet naka Yesu aitutuket naitetet, ido naitelekarit nasodit naabwoikinit Musa. Ijeni kereka jo? Kotoma Iburanian 9:9, isiomio nebe, erai ewema losodit aput. Etupusit Paul ewema lo keda ewema lokwap, arai ŋol loadukuni Musa. Arai ewema ŋon akidiŋot naka aima, konye mam asuban nuitiaŋ nueswamao koema kaŋun, epedoritos ayaun aitimio naedolit naka aronisio. Ewema lomam edukitai kakanin, loitelekarit ido kobwoikinite da aima Yawe kotoma alucet naka Kristo, ŋes ijaikini oni nuipuda kere, tetere oni idumuni epaperun lomam enaŋi kede Edeke. Kosula loitomonet, isiomio nebe ibusakinit Ikristayon atukonokin duc, tetere isinyikonokinos. Kanoinoi kapaarasia kanu nukawasia. Inere esula lo-11 nuikamunitos aiyuun, ido itodunit aanyuneta nuipu nuka Ikristayon luetogogoŋit aiyuun kec einer kaswam nuedolito. Kosula lo-12, isiomio nebe Ikristayon lu kesiswamaunitos elisina loepol loka ikajenak. Itodunit bobo ekiyakia Paul ebe Yesu Kristo ŋes ekajenan loitelekarit kakere, naarai ŋes ekagean ka eketodon loka aiyuun wok. Arai ijaatatar oni aiyuun kwape naka Kristo, itodun kotoma aswamisio wok nualaunak. Eŋetakini, abu Paul icorak inacan kosula lo-13 ebe, kojai nen amin oinacan. Kitubusikis ituŋa kere adukokin, ido korimarito ikeŋarenikinok kus. Na isiomia jo eitabo loka Iburanian, koany epone loitodunitere ebe edolit aima naka Ikristayon. Epone loipedori oni aitogogoŋ aiyuun wok idarit amudiaro naka akwap naka Satan. Kede epone loitosoma Edeke okoku ke Yesu, esasedot okolopeti kotoma akuj, ido ekabaka loka ajakanut naka Edeke, alemar aronis keda atwanare ikaru kere. Aitegear ebalua loka Yakob. Itodunitos ikokoron ebe Yakob lo ewadika ebalua lo arai onac loka Yesu. Iwadikata Yakob ebalua lo nepetai okaru 62. Eboyei ŋesi ko Yerusalem kapakio kaŋun. Isinyikokit ebalua lo oni aitodun aiyuun ka atitiŋ kotoma atiokisio, aisac aswam aronis naarai emunare idicane wok keda Yawe, ka aitodun aiyuun wok kotoma aswamisio. Kwape eswama Yesu, itosomata Yakob da iboro lu Apataka lu epedorete ituŋa aanyun. Kwape nat akailan nuka aŋolol, aturo ka ikito, ituŋanan esesen akekuan ka Labira, keda abar na ewoliori katipet. Ejaas ebalua loka Yakob kisulai 5. Isitikinit oni esula lo sodit ailip Edeke kotoma aiyuun kijai kon acoa. Ido bobo da ebe yen ebuonokin eputosi bala akailan nuka aŋolol, nu ekutanar ekwam kibukanari. Icorakinit esula lo iareit ituŋa kere aimorikikina komam atiakatiaka lu abarak ka lu icanas. Ibore yen itodolikin ekisil loka akabakanut, ŋes amin ekon idunyet, kwape iminar bon. Ijeni kereka jo, iwadikata Yakobo da akiro nu ekamanara keda nu alimonokini Yesu, kwape aanyunet, abala ŋes ebe ipedoro oni ajaut ka aiyalama karaida ereitos oni ituŋa, ibusakinit oni aswam nu ekoto Edeke mere aipup aipup bon, ido arai ikoto oni Edeke aitim oni, ekoto oni da aitimenene luce. Kosula lo iuniet, itosomata Yakobo aitupuseta nu egelegela, itetem ibore yen ibusakinitor oni acoit koiner wok, ka noi noi esisianakinak akirot naka Edeke ibusakinit atupit nu. Itupusit Yakobo aŋajep ka abalasit na eyenitai aituk, akiŋol naka atakir, akim, ka akoŋu naka atan. Itetemit esula lo iwoŋonet ebe aomisio nu eroko eyaŋaunete aswamisio nu arokok. Iwadikata bobo Yakob ebe ituŋanan kere yen ekoto araun ipapero yenika akwapin, ituluor yenika asurup yenika Edeke. Konye arai kitepeg oni Satan, kasodete aikunyakin mama ejai Edeke, ikunyun Edeke da mama wok. Itetemit esula lo ikanyet ebe elecori Yawe luka abarak ka lu ejaatar ka apedorosio, konye koroikinitos lu icanasi. Itodunit bobo Yakob ajokis naka ajaut keda atitiŋ. Kwape etitiŋior akorion idarit edou, ibusakinit oni da atitiŋ edaritos aisumuneta nuka Edeke aitodolikin kotoma Kristo. Kwape kwaŋin, ibusakinit idio tuŋanan kere yen amunare idicane ke ka Yawe, alosit ne ejaas imakio luka atukot, tetere iŋarakinete ŋes. Itwasamaete imakio Ebaibuli, keda ailip aiŋarakinia yen edeka komoyo. Na isiomia jo ebalua loka Yakob, koany ebe mam ibusakinit oni aitoronit Yawe na itereinikinor oni ka atiokisio, eipone lo ibusakinitor ŋin ituŋanan aidar aŋajep ke, ka eipone lo ibusakinitor oni atitiŋ idarit ajakanut naka Edeke. Aitegear Petero lo sodit. Itacanut ekiyakia Petero ebe ŋes iwadikata ibalua nake iarei, Petero lo sodit ka lo iareit. Iwadikata Petero ebalua ke lo sodit ko Babulon, nepetai okaru 62 toni 64. Itosomata Petero Silwano lo ajenara kwape Sila, kwape ekewadikan. Aticepak Silwano lo ŋes Sila lo aupasi ka ekiyakia Paul. Iwadikata Paul ebalua lo kanu Ikristayon lu inyonyokinitai lu ajaas Ponto, Galatia, Kapadokia, Asia, ka Bisunia. Aterekin Ikristayon ŋun keda ainiŋosia nu ipu. Ejaatar eitabo lo keda isulai 5. Kosula lo sodit, abu Petero isitiki lu inyonyokinitai nuka aurio kec na kitetet naka amuno na ijari, kanuka ajarun naka Yesu. Esalakisi kes emunoko, edumunete airumet na mam edaun na iŋadakinitai toma akuj. Aso, ebusakinit kes ainyikokin aswam ka agogoŋ aijanakin Yawe kosodete aisac emiel loka akuan. Kosula lo iareit, abu ekiyakia Petero konyara Ikristayon lu inyonyokinitai ateker na kalaunan, ka esasedotene loka ekabakan lo emori ka luce. Kosula loeuniet, itetemit ebe ibusakinit aŋor anonokikit ikiliok kec kwape anonokikinitor Sara Abraham. Kwape kwaŋin da ibusakinit ikiliok aitopolorit akec eŋor. Ijeni kereka jo, kobaluwa ke losodit itetemit Peter akiro nu elomunitos koitabo nikanyape, ageun, anyoun, ilebin, isabulin, awaragasia ka Isaya. Na etosoma ŋesi ikokoron, auta Petero aputor Yesu, ido ibusakinit oni da aputor ŋes. Kosula loŋonet, abu ekiyakia Petero isinyikok Ikurisayo na aijar kanuka asomakote naka Edeke kwape ajaar Kristo, karaida ejaunos atiokisio. Abu bobo icorak Ikurisayo na inyein amera tetere ilipenenete. Kosula loekanyet, abu Petero kilip imakio aicokienen esipan loka Edeke kotoma aiyapepera. Abu bobo ŋesi isinyikok Ikurisayo na awoikin eyaloŋoŋ kec kere ne ejai Edeke naarai epodo ŋesi kes. Na isiomia jo eitabo lo, koany epone lo ibusakinitor oni aitetenar aomisio wok, epone lo ibusakinitor lu edukokina ayaite enice, ka epone lo ibusakinitor oni atitiŋikinit atiokisio idatos ajakan naka Edeke. Aitegear Petero lo iyareit. Itacaunit ekiyakia Petero ebe ŋes iwadikata ibaluan ake iarei, Petero losodit ka lo iyareit. Iwadikata Petero ebalua lo nepepe okaru 64, akaulo na ewadika ŋes ebalua ke losodit. Aticepak, eroko ŋes ajai Babulon, arai aiboisit ace na ayapie kanen. Abu Petero isinyikok Ikristayon lu inyonyoikinit asalakin emunoko, tetere edumunete aijar kotoma Akuj, acoit esisianakinak luka esab, ka atupakinit adwareta nuka Edeke. Ejaatar eitabo lo ka esula iuni. Esula losodit, itetemit ne etuluoror Yesu amwekemwek, na abu ijaik Petero, Yakob, ka Yokana aanyun aibuses naka Kristo, kwape ekabaka kotoma Akuj. Apotu ŋun itogoŋot adwaritait ido ibusakinit atupito ka Yesu atupakin ŋun, kwape ataala na ecaikin aiboisit naka amuton. Kosula lo iyareit, abu Petero kikwenye ebe, ejaunos ikesisianakinak luke eŋalak lu itolomunete apaar na emudiari. Epote esisianakinak ŋul lu apotu kolomut apakio nuka ikiyakia, adumun atubokinio kwape atubokinere ituŋa luka Sodom ka Gomora. Ijeni kereka jo, iwadikata Petero ebalua lo kojen ebe ayapie ŋes atwanare. Konye aiboisit na iturur, abu inyikok arimarit aicoretait naka Yesu ebe, kitadakene naka amerekekin. Esula lo iuniet, itetemit nu etakanunete egeu Kristo aipuga kotoma Akuj. Ido kapakia ŋun, abu Petero kodwar ebe, ejaunos ituŋa lu epali lu epeleikinete aiŋer ebe mam Yawe kolo emudiarit ituŋa lu arokok kapakio nuka Noa. Kosodi do Petero aiteteme nu ikamunitos aisumunete na Edeke naka Akuj nakitetet, ka akwap nakitetet, na iboie adolit. Ido, ibusakinit ituŋa luka Edeke atupakinit aiwadikaeta nuka alaunak ka ajaut iponesio luka alaunak ka ayoŋit Edeke. Na isiomia jo Petero lo iyareit, konye epone lo itogoŋ aitulor naka Yesu ayuun wok kanuka adwareta nuko Baibuli. Epone lo ipedorio na esac esisianakinak luka esab, ka epone lo ipedorio na atitiŋikinit kedaritos Akuj nakitetet, ŋes ajakanut naka Edeke, ne ebuni aipuga akwap nakitetet naka ituŋa lu erimaritos Edeke. Aitegear Yokana losodit. Ebalua loka Yokana losodit ŋes lo ejok kere kobaluan iuni luka Yokana. Aticepak iwadikata Yokana ebalua lo kojai, arai bo koyapiai ko Epeso, nepetai kokaru 48. Ido iwadikata bobo ŋes eijiri loka Yokana nepetai okaru ŋope ŋol. Mam Yokana iwadikarit ebalua lo ne ejai ituŋanan idiopet bon, konye iwadikakinit ŋes Ikristayon kere. Alosikinet ke, arai aitogogoŋ inacan kosalakis toma abeit naka Edeke, kwape ajaatar nu eisisiaunitos kesi nu ikamunitos Kristo. Inerit ebalua lo nu ikamunitos iboro iuni lu epolok, loka asurup, loka Kristo, adiakar, keda amin. Ejaas ebalua loka Yokana lo sodit kisula ikany. Kosula lo sodit, elimokinit Yokana oni ebe erai Edeke aica, ido ibusakinit Ikristayon alosenen kotoma aica. Kanu alosenen kotoma aica, ibusakinit oni aijen ebe irai oni ikadiakanarak, ido kipuda aisionio naka adiakanareta wok. Inerit esula lo iyareit nu ikamunitos loka asurup loka Kristo. Aimoriarit akiro ace da, isisianikinete kesi ebe mam Yesu arai, ido ebe mam ŋes erai Okoku loka Edeke. Ijeni kereka jo, adepar ikar akeisauni kau kapaarasia kaŋun, adwarite ebe epote ikeisisianakinak luka aisab, ido inerasi nu itaparete airiar ikeisisiak atupar kes. Itodunit ebalua lo ebe adaunitos ikeisisianakinak luka aisab alomun kapak kaŋin. Kosula lo uniet, abu Yokana koinak atiaketat ne ejai kidiŋ odwe luka Edeke keda odwe luka Satan. Eminanara odwe luka Edeke, eŋaranara odwe luka Satan bala Kain. Inerit bobo Yokana nu ikamunitos amin kosula lo eoŋonet. Abu ŋesi kisitik kwape Ikristayon ebe mam oni ipedori atemar ebe kimina Edeke, komam imina inacan wok. Kosula lo ikanyet isiomi oni ebe, na ŋes amina naka Edeke, ebe kiricit aicorakineta ke. Abu bobo Yokana kisitik oni ebe iirari Edeke ailipasinei wok kere na ilipi oni katupitos akote ke. Na isiomia jo Yokana lo sodit, koany epone lo ibusakinitor oni aisac eisisianakinak luka aisab, kede epone lo ibusakinitor oni amina inacan wok, naarai irai oni kere luka ajakanut naka Edeke. Aitegear Yokana lo iyareit. Iwadikata Yokana ebalua ke lo iyareit ka ibaluan ice da kokaru lo 88. Kapak kaŋin, aticepak ajai, arai bo ayapie ŋesi ko Epeso, ido korai aticepak loka ikar akwatat lukapolou. Itegearit Yokana ebalua ke kakiro nuta, eoŋ ekimat ewadikakini ajakait na aseuna ka idwe ke lu amina. Eomitos ice ebe ajakait na aseuna arai atukot naka Ikristayon, arai aticepak iinac na anyaritai Kuria, ŋes akirot naka Yonanin ebe ajakait. Akiro nu ipu kotoma Yokana lo iyareit, eputosi kanu iwadikatai obalua lo sodit. Kwape aanyunet, abu Yokana kiruc akalimokin Ikristayon luka abeit kere aminanara. Kicorakini bobo ŋes ebe, na da ŋes amin, kalosenenete kwape ejaatar aicorakineta nuka Edeke. Abu bobo ekeyakia Yokana kikwenyak ebe, alomasi ikeŋalak lu ipu toma akwapin. Lu kesi luka asurup luka Kristo, ido ebakasi ebe mam Yesu Kristo ebunit kotoma akuan. Ijeni kereka jo, kokokoron 11, abu Yokana kiyatak bobo aicorakinet na ikamunit idio tuŋanan kere yen elitor kotoma aisisianakin naka Kristo. Abala ŋes ebe, siri kisukunyikis ŋes togo, karaida ayogan ŋes. Ecai cut ebe amina Yokana ikeinacan lu inyonyoikinitai. Akoto ŋes kes aijaun eropit lo itekoro. Ido imoriarit eropit ŋol arereŋ naka aipuga ka Kristo kotoma ajakanut ke. Na isiomia jo Yokana lo iyareit, koany epone lo abu ekiyakia Yokana kitodikin inacan amin. Epone lo akotor ŋes kes alosenen kwape ejaatar aicorakineta nuka Edeke. Kede epone lo edumuniata lu esacete aisisianakin naka aisab, arereŋ naka airum ajakanut naka Edeke. Aitegear Yokana lo uniet. Iwadikata Yokana ebalua lo kojai arai bo koyapie ko Epeso, nepetai kokaru 88. Iwadikakit Yokana Gaio lo minataki ebalua lo, ekiror ŋon erai loka Iromayon. Ejaasi Yokana lo uniet kede ikokoron 14. Ajenara Gaio kwape etuŋanan lo abu kikanya noi kanuka abeit, ido abu kisukunyik luce. Abu bobo ekiyakia Yokana akisialamik ŋes kanuka asianut ke naka aisukuny ipejok. Konye Dioterepes mam iponesio ke aputos ka luka Gaio. Ejwalaunit Dioterepes aswam naka ekiyakia, ido akoto ŋesi ajaut ka apolou koinacan. Abu Dioterepes koŋer aijaun inacan. Abu ŋesi bobo kotama airiri inacan lu esukunyete ipejok, ido kokot aireŋiar kesi katukot. Konye abu Yokana kiner ejok nu ikamunitos Demeterio kopapero ke. Aticepak Demeterio ŋes aponi kijukarai aaŋaar ebalua lo. Ijeni kereka jo, kotoma Yokana lo 3 ikokoron 6, aponi kicorakinai Gaio ainyamakin inacan lu epejokinito kwape ibusakinito Edeke. Akepol ebe elipitai ŋes ainakin inacan iboro lu epudasi kere kotoma alosit kec, etakani abu Gaio kiswama ŋun. Kaŋetakinet naka ebalua ke lo iareit ka lo iuniet, abu Yokana kitijen ebe euriak ibalua nake, naarai emuno ŋes airiamun ka inacan ka ainer kakes ka aituk ke. Na isiomia jo Yokana lo 3, koany aipone lo itogogoŋitor ŋesi nu ikamunitos ajokis naka aisukuny, koany atiaketait ne ejai kidiŋ iponesio luka Dioterepes ka luka Gaio lominat. Ido koany aipone lo abu Yokana kominun inacan, ido lu eraasik ikerumak ka ŋes ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Yuda. Yuda lo ewadik eitabo lo, ejeni akwap onac loka Yesu Kristo. Iwadikata Yuda ebalua ke nepete okaru lo 65, kacut acepak ko Yudaya. Kapakio kaŋun abu Yuda komaik Ikristian ice kwape, lu eyaunete atiakatiaka, luka aijar kana ido lu emamei emoyo. Abu ŋesi kicorak Ikristian agogoŋor kotoma aiyuun aitiji iponesio kwape nat kaŋul. Ejaatar ebalua loka Yuda kikokoro na 25. Kokokoro lo 5, isitikinit Yuda oni ebe, abu Yawe komudia Isiraelin kanu akec emamut ka aiyuun, karaida akaulo naka alakun kes ko Misiri. Kosodi ŋes einer kokokoron 7 nu ikamunitos amudiaro naka Sodom ka Gomora, ka ireria lu erimoritos kes, ebe, arai ŋin aanyunet naka aiticanio ka akim naka ikaru kere. Kokokoron 12 kede 13, abu Yuda kituput ituŋa lu apotu kolomut amunar atukot naka Ikristayon, amoru nu mam etakanete ka akipi, kwape idouno lu emameete akipi lu ekutarete ikwamin, kwape da eketo lu emameete araito, ido lu erutoritai, ka akailan nu ededeŋ nuka aŋolol. Ijeni kereka jo, ejaatar ebalua loka Yuda keda akiro nu mam jo idumakini nen ice ko Baibuli. Yuda bon inerit nu ikamunitos aŋolop naka Mikael emalaika lo apolon, ka Satan kanuka akwana naka Musa. Ido inerit Yuda nuka adwaritait naka Enok ebe, ebuni Edeke atubokin lu arokok kitosoma imalaikan ke ilukumin ka ilukumin. Eŋetakinit Yuda ebalua ke keda aisinyikokin inacan asalakin toma amina naka Edeke. Ido da, aitimenen lu ebuonokinos, keda aitajar ice ka aurupun kotoma akim. Na isiomia jo ebalua loka Yuda, koany aitupuseta ke nu ipu nu ikamunitos etube loka Edeke, koomom nu ikamunitos aitupuseta ŋun. Ido koany epone apodokinitor ŋes apolon naka otoma omoyo, kanuka ŋul lu irumunete ajakanut naka Edeke. Aitegear eitabo loka Apukokinio. Ekiyakia Yokana ŋes iwadikata eitabo loka Apukokinio, nepete okaru lo 46. Na arokor ŋesi ejai aijoreorio ka apujan naka Patumo. Erucokina noi eitabo loka Apukokinio keda eitabo lo sodit loka Ebaibuli ageun. Elimokinit oni ageun epone lo atwaniarere eparadais. Ido elimokinit oni Apukokinio epone lo edumunere bobo eparadais. Epedori asesen eitabo loka Apukokinio kwape lo etiakak kotoma aitapoet 16, nu ejaas osulai kere 22. Kosula lo sodit kiton lo iuniet, aponi kolimokinai Yokana aiwadikaar akiro mam ejaasi atukono akanyare, nu imoriaritosi Epeso, Sumuruna, Perugamo, Suatira, Sarudio, Piladelupia, ka Laodikia. Kosula lo oŋonit keda lo ikanyet, kotoma aitapoet, abu Yokana koany Yawe iboie koicoloŋ ke loka ajakanut. Abu Edeke kijai kimerekek, ŋes Ekabaka Yesu Kristo, anunuket na ipucakinit aipuceta akanyare. Kosula lo ikanyet ape, abu Yesu kopuko aipuceta akanyape. Ido na apukoria ŋesi aipuceta aoŋon nu sodit, kolomunete ikebwanenok iwoŋon luka ibalasin. Apotu ebwanenok luka awasia iuni koyaŋautu ejie, ebeli, ka atwanare. Kosula lo ikanyet aare, abu Yokana kosesen imalaikan iwoŋon itikokinitosi ikwamin luka amudiario, kitoni na adaunere aipucakin aipucet oreta luka Isirael lukomoyo. Abu ekiyakia Yokana koany ekodet lo mam imarun, luka atekerin nu egelegela elomuni kotoma ocan lukos. Ijeni kereka jo, kotoma ageun iuni 15, abu Edeke kodwarit ebe ebuni aurin naka aberu aidecidecar akou naka emun lo abu kijai ka Adamu ka Keba aimwaŋ Edeke. Itodunit apukokinio emun ŋol lokolo kwape Satan ekejodijodon, lo abu kitosom emun ayaŋaunia ebenyit omanikor loka Eden. Abu aurin naka aberu kaŋin kitoduni nasodit kwape Ekabaka Yesu Kristo. Adaunitai aidwar ebe epote ice aipuga ka ŋes kotoma akuj. Itodunit apukokinio enaba kaŋul kwape 1900. Kosula lo ikanyet auni kede lo ikanyet aoŋon, kopukori imerekek aipucet na ikanyet aarei. Koanyuni Yokana imalaikan ikanyare etiŋitos arupepen nakanyarei. Akutakinio naka arupepen alimori itubesia luka Edeke. Kosula 10 ka 11, abu emalaika kijaik Yokana anunuket, ido kicorak ŋes ainyam. Kolimokinete Yokana aipima eyekalu. Akaulo kaŋun, koanyuni ŋesi nu apotu kiswamakinos ikajenak iarei luka Edeke. Kokutakin emalaika lokikanyet aarei akerupepe, ido kolimorete kiporoto lu epolok ebe, aluor ajakanut naka akwapin ajakanut naka Ejakait wok ka naka Kristo ke. Kosula 12, abu Yokana koany ebe na aurunere ikoku yen itelepat, aponi kourupo erai mama ejai Edeke, ido aponi kocakunai Satan kwap ka akejokin. Ido kosula 13, abu Yokana koany itiaŋ lu sogim, lu eyaito ituŋa luka akwapin. Isula 14 itodunitosi imerekek ebwoi komoru Sion, nepepe ka ituŋa 144,000. Kosula 15 kede 16, apotu imalaikan ikanyare kobukosi anyunyura naka Edeke, kitosoma atatanya nuka esabu. Isisiauni oni kane ebe ebuni ejie loka Edeke ka akwapin ajaun aibois na erai aitupuset, ŋesi Arumagedon. Isula 17 kede 18, itatamitosi nu ikamunitos aberu na emera, ido na adote, na enyaritai Babulon nakapolon, na ibwanenit etiaŋ lo areŋan. Konye abu etiaŋ lo areŋan loka amumwar 10 kibebelo aberu na adote kosodi asurokin. Kosula 19, abu Yokana koanyu Yesu ka ajore ke epote kotoma akuj amudiar ituŋa luarokok. Aitapoet auni nuko sula 20-22, itetemitosi acakakinio naka Satan toma aidaris. Apugan naka Kristo na edaun ikaru 1000. Ajarun naka lukatwak. Amudiario naka ikaru kere naka ituŋa luarokok ka ajokin. Abu bobo Yokana koanyu Yerusalem nakitetet, naka ibuses, ka ecor loka akipi nuka aijar, eleleuni kotoma oicoloŋ loka Edeke ka loka imerekek. Ido ariri nakecor kaŋol, ejaasi ikito luka aijar. Na isiomia jo eitabo loka Apukokinio, koany epone lo itetemitere kotoma aitapoet aitodolikin naka adwaritait na ejai toma ageun iuni 15. Koany epone lo elemar Edeke aronis kere kitosomai Kristo. Ido konye epone lo ebunio akote naka Edeke aiswamaun kotoma akwap, kwape kotoma akuj, nu kere epote aitodolikin kanuka ajakanut naka Edeke.